pandita, inang penginjil, domma ijon. Pandita tolu halak, domma ijon. Pendeta hamonangan lape. Ya, boi ma ra tulang halani opat tangkas kan. Mau 42 homa partisipanni. Ya. Domma hadir kan Cililitan, domma hadir. Iya. Lubang Buaya domma hadir huidah, Cipayung domma, Cibubur. Domma. Domma dong na hadir par Cibubur. Domma. Ya. Oh, nangkin ai domma dong mantan perhanger, ma hadir huidah nangkin ai. Ya, selamat malam banta ganupan. Jadi on sermon gabungan na parlobei banta ibani bulan on tene. Tolu hali hita sermon gabungan ibani bulan Desember on. Jadi holi adong do sitangkasanta untuk lima, empat kebaktian. Nah, holi ma isapuk hita ne jalo holi na perlu ipatangkas tene. Ya, jadi halani sermon gabungan do hita on, dong opat jemaat. Han Cililitan ma mambuka, holi manutup Lubang Buaya. Minggu depan Cipayung pakon Cibubur. Ya, na martugas humbani Cililitan. Ise do goarni? Atap tanggal 5, tanggal 12, na martugas ibani kebaktian, paragenda atau siboan doding. Dong na Cililitan na masuk. Sintua Rayaman domma dong masuk. Atau Des Besaron. Bang, hidupin lampu itu, Bang, biar terangan dikit, Bang. Ya, biar buka hita ma parsermonanta bani borngin on. Baik kam sintua. Doding pakon tonggo. Paima ibuka hita, mandoding lobei hita humbani Haleluya nomor 6, bait 1 pakon 2. Ham do ipuji uhurhon, Jahowa Tuhanki, huambilankon do tongtong ganup binahenmu in. Huboto Ham do bonani na dear haganup, ibere Ham buei hunjin bahen nami haganup. Martonggo ma hita. Malas janah marmegah-megah do uhur nami, Tuhan, bani pangkopkoponmu, lanjar boi hanami pajumpah, na laho marlajar, janah mandihuti acara parsermonan nami bani borngin on. Ham Tuhan Naibata Bapa, sai pasu-pasu Ham ma hanami, ase tongtong hanami marhapentaran songon Ham, janah tongtong hanami ibagas panggomgomonmu bani goluh nami. Ronsi bani Bapa Pandita pakon Inang Penginjil Wanita, ibagas hasisiron ni sidea, Tuhan, Ham homa na mambere hapentaran, na laho padaskon hatorangan atap pe pangarusion pasal hatamu. Tuhan Naibata Bapa, sihol ma pungkahon nami parsermonan nami borngin on, roh ma Ham, sorapkon Ham ma Tonduymu na pansing, ase lambin iarusi hanami, Tuhan, hinarosuhkon ni uhurmu bani pardalanan ni goluh nami, na laho mangkorjahon malas ni uhur hu Bamu ronsi hubani hasoman nami pakon keluarga nami. Jalo Ham tonggo nami, Ham Tuhan Naibata Bapa, Anak pakon Tonduy Napansing. Amen. Ya, terima kasih bani Bapa Sintua Des Besaron Saragih Sumbayak na dob mamboban hita ibani doding pakon tonggo mambuka sermonta tene. Ya, banta haganupan ibani borngin on, sitangkasanta adong untuk opat kebaktian tene 5 Desember, 12 Desember, 19 Desember, 24 Desember. Jadi somalni alani Desember pakon Januari lang adong be partonggoan be, somalni holan ambilan dasai tangkas hita. Ai pe riahta do tene. Anggo somalni alani lang adong partonggoan, jadi ambilan dasai tangkas hita ibani setiap sermon gabunganta. Alani memang holan ambilan pe domma dong opat on ibani borngin on sitangkasanta. Nah, ai pe ondos ma hubanta ganupan. Ambilan ma tene ipatangkas hita kan. Tapi sukon panditanta, Pandita Juniaman. Kan pa? Ya, jadi memang ai do na ipasirsir hanami age pandita penginjil bani parsermonanta satorap on, lang adong ipersiapkon hanami untuk sibasaon, alani memang domma fokus hita hubani ambilanta untuk kebaktian Minggu. Jadi pitah ambilan ma tangkas hita untuk age na tolu hali sermon hadomuan on. Terima kasih ma. Ya, biar anggo sonai. Ondos ma nasiam pendeta. Jadi untuk 5 Desember, Lukas 3 ayat 1 das 16. 12 Desember, Sefanya 3 ayat 14 das 20. 19 Desember, Jesaya 7 ayat 10 das 16. 24 Desember, Mazmur 147 ayat 1 das hubani 11. Ase ondos ma nasiam, mau hita bani parsermonanta. Iya, jadi parlobei tangkas hita ambilanta tanggal 5 Desember, ai ma Lukas bindu 3, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 6. Sonon ma hata ni Naibata. Parambilanon ni si Johannes Pandidi. Pa-15 tahunkon dob manrajai Kaisar Tiberias, sanggah si Pontius Pilatus manggomgomi Judea, sanggah si Herodes manrajai Galilea, si Pilippus saninani ai i Iturea ampa Tarakonitis, si Lusanias i nagori Abilene. Sanggah hasintuamalimon ni si Hannas ampa si Kayapas, roh ma hata ni Naibata hubani si Johannes, anak ni si Sakaria, i halimisan. Jadi laho ma ia hu sab nagori na bani bah Jordan, anjaha iambilankon ma ambilan hamubahon ni uhur laho pasasapkon dosa. Songon na tarsurat ibagas buku panjahaion ni Nabi Jesaya, sora ni na mardilo-dilo i halimisan. Pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalananni. Maningon tambusan do sagala habungan anjaha parondohon sagala dolok ampa buntu-buntu. Maningon papintoron do na mareluk-eluk anjaha padosdoson do dalan na marholbung-holbung. Anjaha idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Ai ma teksta. Ya, ase boi share screen sekretarista. Ya, dear Bapa Inang, irik-irik hita pambuka diskusita panorang on. Ambilan on patorangkon apa si Johannes na mambaritahon pertobatan marhite na padalankon pandidion i sekitar Sungai Jordan. Pandidion na ibaen Johannes ibaen do marhite bah. Pandidion on idalankon gabe tanda pertobatan humbani dosa pakon panlanggaron na dob binahen ni jolma hubani Naibata. Artini, bah na ipake Johannes gabe sarana pemurnian humbani dosa. Seruan pertobatan on isobut gabe penggenapan humbani Jesaya 40, 3 das hubani 4. Johannes Pembaptis adalah anak dari Imam Zakarias dan Elisabet. Kira-kira usia 30 tahun ia mulai memberitakan Injil Kerajaan Allah di tahun ke-15 pemerintahan Kaisar Tiberius. Waktu itu Pontius Pilatus menjabat wali negeri Judea. Lukas menggambarkan dengan baik situasi politik ketika Johannes dipanggil menjadi nabi. Waktu pemanggilan Johannes ini bersamaan juga dengan munculnya Yesus di depan umum. Boi bandingkon hita on bani Lukas 3 ayat 23. Serta Johannes, sosok yang dinubuatkan Yesaya bahwa ia akan datang untuk mempersiapkan kedatangan Sang Mesias. Menurut Matius dan Markus, sebagai sosok yang bertugas untuk mempersiapkan kedatangan Kristus, maka Johannes Pembaptis tidak mencari kehormatan untuk menyebut dirinya Mesias. Dia tidak mau mencuri kemuliaan Yesus. Maka Johannes mengatakan, "Ia yang lebih berkuasa daripadaku akan datang." Dan ia menyerukan pertobatan, bahwa Allah akan datang kepada umat-Nya yang bertobat. Pemberitaan Injil Lukas on ipungkah marhitei pangidangion ampa pandidion ni Johannes Pandidi. Pasirsir ma dalan bani Tuhan in. Pandiloon ni Naibata hubani si Johannes langsung irespon janah ihorjahon Johannes. Johannes langsung do mandalankon pandiloon ai marhite na maningtingkon seruan hamubahon ni uhur hubani jolma na i sekitar Jordan. Kuasa dosa na domma manrajai pargoluhon ni jolma maningon ma iubah gabe Naibata na mambobai. Ia patandahon sada aturan na baru, na ija haganup jolma maningon manggoluh ibagas hamubahon ni uhur. Tandani ai ma marhite pandidion. Johannes Pandidi mambahen pandidion i bah Jordan. Pandidion on ibahen gabe tanda partobatan hubani dosa pakon panlanggaron na dob pinahen ni jolma in i lobei ni Naibata, anjaha media na ipake Johannes ibagas na mandalankon pandidion ai, ai ma bah, na mararti lambang pambasuhan hubani dosa, anjaha masuk hubani hasusion ampa hasangapon ni Naibata. Hajongjongan ni Johannes Pandidi ampa pangidangionni ai, ai ma na laho mangalo-alo harorohon ni Kristus, mamboban haluahon hubani haganupan jolma ampa dunia on, ase haganup na porsaya Bani jumpahan hagoluhan in. Johannes menyampaikan beberapa persiapan na laho menyambut kehadiran ni Sipaluah ai. Na parlobei bani ayat 3, hamubahon ni uhur humbani dosa ampa manolsoli pambahenan na lang dear i lobei ni Naibata. Mangaku dosa ampa marhamubahon ni uhur maningon ibagas uhur na borsih, anjaha berkomitmen lang be mangkorjahon dosa. Johannes paingatkon sidea laho manasap dosa ni sidea in, sedo marhite perayaan-perayaan ibadah ni ompung ni sidea songon na somal, tapi tontu lobih ma hunjai. Ai ma maningon ipaubah hita do pola pikir ampa cara hidupta i lobei ni Naibata. Na boi paubahkon in pitah kuasa ni Tuhan do. Ai ma na das marhite Jesus Kristus Sipaluah in. Bani ayat 4, pasirsir ma dalan bani Tuhan in, pintor ma bahen sidalanan. Rancangan Injil na ipungkah humbani sadarini ai mangarahkon jolma in ase manggoluh ibagas hadaulaton, pansing ampa na setia hubani Tuhan. Satorusni maningon do homa gok ibagas hapintoron, damei, lumbang ni uhur ampa panrajaion diri, na tontu maningon berbeda tumang humbani pargoluhon sisapari na ibagas dosa ope. On ma gambaran buah ni hamubahon ni uhurta. Marhite uhur na pintor ampa borsih i lobei ni Naibata mambahen marhasirsiron hita padearhon dalan bani harohan ni Tuhan in. Maningon iarusi hita do sasintongni seng hita na manompa dalan in, tapi Tuhan sandiri do na patuduhkon dalan in, janah hamubahon ni uhurta mambahen boi hita mangidah ampa manjolom toguh dalan in, ai ma Kristus Tuhanta in. Ayat 5 das hubani 6, haganup mangidah haluahon. Haganup mangidah haluahon Naibata marhorja. Ase sonaha hamubahon ni uhur atap partobatan ai ididah jolma in. Ididah hita kuasa ni Naibata marhorja bani ayat on. Sagala habungan itambus, dolok ampa buntu-buntu iparondohon, na mareluk-eluk ipapintor anjaha dalan na marholbung-holbung ipadosdos anjaha sonai ma homa gambaran paruhuran ni jolma na ikuasai dosa. Mambahen gijang paruhuran anjaha adong do homa na merasa bahasa ia ma jolma sidononanko ma. Haganupan ai iparata Naibata. Ase na gijang ipatoruh, na toruh itambus, ase terpenuhi haganup ni na humbani Naibata na manggoki paruhuran. Hasilni, anggo domma iparata haganup gabe boi ma idalani jolma in hinajenges ni haluahon na humbani Naibata. Boi hita gabe pemenang halani harohanni na paluahkon hita ai. Kuasa hagolapan, hajahaton ampa dosa lang be mampu manguasai jolma. Halani kuasa na dong i dunia on domma italuhon marhiteihon ni Ia na roh gabe Raja yang kekal. Advent na paduahon bani tahun on iojur do hita ase marhamubahon ni uhur, padearhon pola pikir ampa cara hidup, tarlobih padearhon pangabakta i lobei ni Naibata. Pitah kuasa ni Naibata do na boi mamintori ai ibagas hadirionta. Domma ipados Naibata hak keistimewaanta pakon bangsa pinilihni ijia. Roh do Ia laho paluahkon haganup dunia on. Tontu marhite borsih ni uhur do hansa boi ididah hita pambahenanni na gok halongangan in. Dalanni domma ipasirsir. Mulak ma hita bani dalan in marhite pandiloonta, ase idahon ni sagala jolma ma haluahon na humbani Naibata. Amin. Iya, jadi ase ondos ma hubani inang penginjilta do ra mamboan tanggal Tanggal 12, iya, Pandita Monang. Tanggal 12 Desember. Ya, ondos ma bani Pandita Monang anggo domma masuk. Ya. Ya. Lape das gak ni Pandita dah. Apa tadi dah? Domma, domma masuk. Domma masuk. Ya, terima kasih, terlambat otik nah. Ya. Macet, macet. Macet. Iya. Zefanya tuh nih. Zefanya, Zefanya 3 ayat 14 das 20. Bersukacitalah. Ya. 3 ayat 14. 20. 10. Ya. Basahon ijon. Marolop-olop ma ho ale boru Sion, marsurak ma ale Israel, marmalas ni uhur ma ho anjaha marmegah-megah humbani gok ni uhurmu, ale boru Jerusalem. Domma ipadaoh-daoh uhumni dompak ho simunsuhmu, raja ni Israel, ai ma Jahowa, Ia do i tongah-tongahmu, seng be habiaranmu hamagoan. Bani ari ai hatahonon ni halak ma bani Jerusalem, ulang ho mabiar. Ale Sion, ulang palopas tanganmu lambin galek. Jahowa Debatammu do i tongah-tongahmu, panglima sibere hamonangan. Marpangulaki do uhurni marholong ni uhur bam. Malas tumang do uhurni mangido ho anjaha marolop-olop. Songon bani ari parjumpahan, padaohonku do hun bam parmaraan, anjaha paholangonku do habadoron na mandondoni ho. Tonggor ma, bani panorang ai marludu ma ahu bani na mangodok-odok ho, tapi paluahonku ma na mangakkat-ekkat, anjaha patumpuhonku ma na merap, anjaha paubahonku ma habadoron ni sidea, gabe puji-pujian ampa hasangapon i sab tanoh on. Bani panorang ai bahenonku ma hanima mulak hu tanoh nima. Bani panorang ai patumpu-tumpuhonku ma hanima, ai bahenonku ma hanima tarbarita, anjaha marsangap i tongah-tongah ni sagala bangsa na i tanoh on. Sanggah hupasuang haadongan nima i lobei ni panonggor nima, nini Jahowa. Ai ma das ni, terima kasih ma. Pasal ni John na gabe pengantarta, boi hurang bagel tik leh. Ya, dear, dear. Parlobei ni, aha do sasintong ni malas ni uhur ni hita halak na porsaya? Bagas uhur gabe saut, daoh humbani na nigoran paruntolon, haganupan niombah sukses. Tontu selaku na porsaya sasintong ni malas ni uhur banta ai ma, sedo bicara soal haganupan domu hubani uhurta, tapi malas ni uhur ni halak na porsaya ai ma pasal Tuhan totap marianan tongah-tongahta. Allah Immanuel. Tuhan do na totap marianan i tongah-tongah ni pusok ni uhurta. Marianan i tongah-tongah ni malas ni uhurta. Tuhan do marianan bani haganupan aspek ni pargoluhanta. Bahkan bani na memasuki minggu Advent na patoluhon on pe, Tuhan do marianan i tongah-tongah ni pargoluhanta haganupan. Sonaha do hataridahan ni Tuhan in do na totap marianan i tongah-tongah ni pargoluhanta, ai ma marhite janji haluahon. na domma iondoskon Tuhan in i tongah-tongahta. Janah padan ni Tuhan in ai ma padan na seng marnamubah. Totap do sadokah ni dokahni. Ase halak na porsaya, na totap setia bani goluhni, ai do na bani ujungni manjalo haluahon ai. Ase sasintongni malas ni uhur ni halak na porsaya, ai ma na totap setia, janah taat bani janji haluahon na domma ibagihon Tuhan in. Janah padanni ai ma na manghubungkon halak na porsaya pakon Tuhan in. Bahasa dong do pengharapan bani na porsaya bani Jesus ta in. Hatorangan ni teks. Sepanya ai ma Tuhan yang menyembunyikan. Halak nabi humbani keturunan ni Raja Hiskia papituhon. Sepanya manggoluh i tongah-tongah ni masa kerajaan Assur meluas i bagian barat. Ase perkembangan keagamaan, politik berkembang i tongah-tongah ni Assur bani panorang ai. Ase domu bani perkembangan ai masa ma agama na berkaitan bani bintang-bintang, ya. Assur pe pajongjongkon altar bani Raja Ahas laho manombah mataniari, bulan pakon na legan. Ase peribadahan sisonon on semakin berkembang, janah isomalkon bangsa Israel bani panorang ai. Gabe itadingkon sidea do panumbahan pakon Naibata, manlembang humbani dalan ni Tuhan. Ase bani panorang ai bangsa Israel adong ibagas hagobiron akan dosa-dosa ni sidea. Janah halani dosa-dosa ni sidea ai, Naibata mandabuhkon hukuman i tongah-tongah ni sidea. Ase on ai ma sada nubuatan ni Nabi Sepanya, pasal sonaha do uhum na sihol sijaloon ni halak na lang setia bani, janah hamonangan na setia bani. Ase Naibata sedang memproses sidea, mambaen sidea sada pemurnian bangsa Israel untuk mangidah kelompok-kelompok na setia, taat pakon Tuhan. Humbani dalan ni Tuhan. Ase na setia do na marmalas ni uhur bani goluhni. Proses na terjadi i tongah-tongah ni goluh ni sidea ai ma sebagai salah sada pembelajaran bahasa Tuhan lang ongga membenarhon hita na porsaya untuk mangkorjahon dosa. Ase sasintongni kasih Tuhan lang ongga gagal i tongah-tongah ni goluhta. Sonaha pe bangsa Israel bani haganupan pemberontakan sidea dompak holong ni Naibata mangatasi haganupan hagobiron ni sidea. Di ayat 14, marolop-olop ma ho ale boru Sion. Naibata paubahkon hagobiron ni sidea. Naibata paubahkon pusok ni uhur ni bangsa ai. Gabe sada olop-olop i tongah-tongah ni bangsa Israel. Naibata mangkatahon ase marolop-olop ma sidea. Domma isasap dosa ni sidea. Domma isasap Naibata sagala hajahaton nima, hajahaton ni sidea. Uhum sasintongni gabe bagian ni sidea, domma iubahkon Naibata marhitei sada malas ni uhur. Ayat 15, domma ipadaoh Jahowa uhumni dompak ho, domma isiapkon munsuhmu, Raja ni Israel, ai ma Jahowa, Ia do i tongah-tongahmu, seng be biaranmu hamagoan. Na sasintongni bagian bangsa Israel ai ma bani hamagoan binahen domma itadingkon sidea Naibata, tapi justru Naibata sandiri do sonari na gabe marianan i tongah-tongah ni goluh ni sidea. Haganupan domma isiapkon munsuh-munsuh ni sidea, ai ma uhum. Ampakon kuasa ni dosa. Bani ayat 16, ulang ho mabiar ale Sion, ulang palopas tanganmu lambin galek. Ipasingat Naibata do bangsa in, ase totap marpangarapan bani Naibata. Ase bani haganupan situasi sidompakkon ni sidea, haganupan pangan agama, pakon na legan, lang be ai na gabe manrajai goluh sidea. Tapi totap ma sidea marpangarapan bani Tuhan. Ulang gabe, ulang galek be sidea bani goluh sidompakonon ni bangsa ai. Halani Naibata ai ma Naibata na marpangulaki do uhurni, janah marholong ni uhur bani bangsani. Ayat 20, bani panorang ai boanonku ma hanima mulak hu tanoh nima. Naibata bani bangsa na ra mambiri-biri untuk mulak use bani dalan Naibata. Jalo do hamonangan ai, janah tarbarita do goran ni sidea age hu sab bangsa. Pahonaonni, Tuhan Jesus tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tongon bahasa holong ni Naibata lang ongga marna maubah hubanta jolma. Tapi justru hita jolma do na gati marubah-ubah bani Tuhan in. Kesetiaanta urah do iombang-ambingkon buei na masa. Godang dunia, hamajuon jaman sonari on na mambaen hita manlembang hubani dalan ni Tuhan in. Kesetiaanta on na gati boi mangalupahon sonaha pangkasombuon ni Tuhan in i tongah-tongah ni goluhta. Terlebih kita na sedang memasuki Minggu Advent patoluhon. Bojur do hita untuk mempersiapkan diri ibagas na menyambut parroh ni Kristus Jesus Sipalua in. Tontu aha do nuan kita? Tontu na pang porlu sipersiapkon hita ai ma sonaha goluhta hidup berkenan i lobei ni Tuhan in, marhitei na totap pasirsirhon diri untuk hidup dalam ketaatan ibagas Naibata. Ase hubanta na porsaya, aha pe na masa nuan i tongah-tongah ni goluhta, ulang haganupan na dong in, na dong-dong i tanoh on, mambatasi hubunganta dompak Tuhan in. Pagiorhon hasetiaon in, tapi totap ma, jana ulang galek. Ai Naibata in ai ma Naibata na marholong banggal, marpangulaki do uhurni hubani bangsa na simardosa. Ase ihamashon hita ma holong na ibaen ni Tuhan in hubanta, janah hargahon hita ma ai, marhitei manggoluh ibagas kesetiaan ampa ketaatan, ase marmalas ni uhur tongtong hita. Ase selamat marmalas ni uhur ma banta bani menyambut parroh ni Kristus in, janah na mandalani Minggu Advent patoluhon on. Totap ma ibagas haporsayaon, bahasa totap do Naibata in marianan i tongah-tongahta. Immanuel. Amen. Ai ma das ni tene. Terima kasih, Pak. Iya, terima kasih ma. Masuk hita na patoluhon, ai ma bani Minggu Advent na paopatkon, tanggal 19 Desember, tarsurat ma ai bani Jesaya bindu 7, ipungkah humbani ayat 10 das hubani ayat 16. Ya, ibasahon hanami. Dob ai nini Jahowa ma use bani si Ahas: Pindo ma bam sada tanda humbani Jahowa Naibatamu, hun nagori toruh na bagas, atap hun datas, humbani ianan na gijang. Tapi nini si Ahas ma: Seng mangindo ahu, anjaha seng ra ahu manlajou Jahowa. Dob ai nini ma: Tonggor ma ale ginompar ni si Daud, maotik tudu do pangahapni manlajou jolma, gabe sihol lojaanni ma age Naibatangku. Halani ai berehonon ni Tuhan sandiri ma bannima sada tanda. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhkononni ma sada anak, anjaha bahenon ma goranni Immanuel. Mentega pakon manisan do sipanganonni, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear. Tongon, paima ibotoh manulak na jahat ampa mamilih na madear, tarulang ma nagori ni raja na dua ai hinabiaranmu sonari. Ya, ai ma dasni. Ya, terima kasih ma, basahon hanami. Bani gambaran umum buku Yesaya na parlobei ai ma bindu 1 das hubani bindu 39, adong dua pahara na ipatangkas bani buku on. Ai ma pasal panguhuman ni Naibata dompak bangsa Israel. Na parlobei ipaingat Yesaya do raja na lang marhabiaran dompak Naibata. Bahasa adong do uhuman na maningon ijalohon sidea, anggo sidea lang unduk bani Tuhan. Ipatugah do homa bahasa bangsa na banggal do ipake Tuhan laho manguhum sidea, ai ma Babel pakon Asyur. Na paduahon ibalik ni panguhuman ai, ipadas do homa pasal pangarapan bani Israel. Pangarapan ai sekaligus penggenapan janji ni Naibata bahasa isuruh Naibata do sada halak raja humbani ginompar ni si Daud, na laho pajongjongkon harajaonni. Anjaha na laho mambobahon sidea ase mangkagoluhkon uhum na domma ijalohon bangsa ai humbani Naibata sanggah i Dolok Sinai. Haganupan ai martujuan ase idop ni uhur ni Naibata manjalir bani haganupan bangsa na i atas tanoh on. Hatorangan, hu lobei ni teks ni ambilanta on ai ma pasal pandiloon Yesaya na gabe sahalak nabi i tongah-tongah ni bangsa Israel. Anjaha on ma dasar pengutusan anjaha pambohalion ni Naibata dompak juak-juakni na laho totap pabotohkon hasintongan hu tongah-tongah ni raja na maruhur hengkeng bani panorang ai. Ase na parlobei na ijumpahkon Nabi Yesaya ai ma Raja Ahas, ai ma raja na lang marhabiaran dompak Naibata. Taridah do ai bani marhiteihonni na bermuka dua. Sada sisi idahon do Raja Ahas ai ma sada halak na marhadaulaton dompak Naibata, tapi bani sada sisi use kerjasama do ia bani Asyur na laho manlawan harajaon na legan. Tindakan ni Raja Ahas na berkoalisi dompak Asyur ai ma mambahen dosa i lobei ni Naibata, anjaha totap do setia Naibata laho pasingatkonsi marhitei juak-juakni ai ma si Jesaya. Tapi hengkeng do uhurni bani singat-singat ai, anjaha tutup do pangidahni dompak rencana ni Tuhan na jenges hubani, ai ma rencana kebaikan dan kemenangan. Ihatahon do bani ayat 11, pindo ma bam sada tanda. Hata on martujuan na laho pahotkon uhur ni Raja Ahas, ase porsaya ia dompak Naibata. Anjaha sihol patugahkon bahasa Naibata boi do mambahen hadearon humbani aha pe hubani bangsa na pinilihni ai. Tapi marhiteihon hengkeng ni uhur dompak Naibata on, on ma na mambahen merap bangsa ai, sonai homa age Raja Ahas sendiri. Sasintongni mogap do pangahap ni Ahas mangidah situasi na idompakkon sidea. Ai ma marhitei na domma sapanria halak Aram, Efraim ampa anak ni si Remalia, na laho manaban bangsa Yehuda. Naibata mambotoh ai, tapi halani tutup do paruhuranni mangidah Naibata, gabe maningon maseda ma sidea. Penolakan pambahenan ni Naibata ai ma halani hurang ni haporsayaon anjaha hurang ni uhur. Halani aha pe boi do ibahen Naibata na gabe hadearon bani jolma in, marhiteihon ni ai ibagas hengkeng pakon dosa. Naibata sandiri do na marpambahenan dompak jolma in, ampa mamberehon sada bani ayat 14 ai, haganupan ai martudu-tudu hubani Yesus, ai ma Immanuel, Naibata hasomanta. Goran Immanuel domma igoki ibagas Yesus. marhiteihon ni na domma igoki ibagas Tuhan Yesus Kristus, Naibata sandiri do na patandahon dirini hubani jolma, anjaha riap pakon hita, sonai age mangkasomani hita. Na mangurupi sonai age na laho paluahkon hita humbani dosa panlanggaronta, anjaha Ia ma na gabe panongah bani jolma, ase boi pajumpah pakon Naibata Bapa in. Pitah Ia do Immanuel, na boi paluahkon hita humbani ringis ni Naibata, ase maningon do ialo-alo hita Ia ibagas uhurta, marhiteihon na manjalo Ia ibagas uhurta, anjaha porsaya hu Bani, ase maluah hita. Refleksi, bani minggu on ai ma minggu Advent na paopatkon. Ai ma Advent na parpudi mangihutkon kalender gerejawi. Advent ai ma paima partubuh ni Sipaluah, Yesus Kristus. Ase ibagas na paimahon harorohanni in, maningon do buei persiapan na maningon ihorjahon hita ibagas hagoluhanta marsada-sada. Tapi lang pitah penyambutan simbolis marhitei gaba-gaba, lampu Natal, pakon pohon terang. Na tang siporlunan ai ma mambuka ruang-ruang ibagas uhurta, ase masuk anjaha marianan Jesus ibagas hadirionta. Na paduahon, bani tahun 2021 on, domma hampir ilopusi hita tinggal menghitung minggu ibagas na sataon bolon on. Bagei ma na masa anjaha maningon do porsaya hita, halani Yesus do hasomanta mambahen mangasup hita mandalani goluhta. Malas uhurta, COVID-19 domma moru, lang songon na dob ni in be. Ai pe maningon boi do patambah haporsayaonta. Sonai homa optimista ibagas na laho menyambut hari partubuh ni Tuhan Yesus in. Immanuel ma tongon, marhasomankon Naibata. Ya, ai ma dasni, tarima kasih ma. Ya, das ma hita hubani malam Natal, ambilanta Psalmen 147 ayat 1 das hubani 11. Ibasa nami jon. Puji-pujian bani Jahowa na parpanatap bani bangsa ampa sagala na mangkabiarisi. Haleluya. Dear do mandoding bani Naibatanta, tongon jenges anjaha talup do puji-pujian sisonai. Jahowa do na pajongjong Jerusalem. Ia do na pahumpul halak Israel na merap in. Ia do na pamalumhon uhur na marosak anjaha na mambaluti ugah ni sidea. Ia do na manotapkon bilangan ni bintang anjaha idil do ganup bani goran. Banggal do Tuhanta anjaha margogoh tumang, seng tarsibar hapentaranni. Jahowa do panotap bani halak na masombuh, tapi ipatoruh do halak parjahat das hu tanoh. Dodingkon ma bani Jahowa doding puji-pujian. Dodingkon ma Naibatanami marhitei husapi. Ai Ia do na manrungkub langit marhitei hombun, Ia na pasirsir udan bani tanoh, na patubuhkon poyon-poyon bani dolog-dolog, na mambere gagaton bani pinahan, sonai bani anak ni kawak na siok-siok. Seng dear uhurni mangidah hagogohon ni huda, seng ihadearhon hae-hae ni dalahi. Marosuh do Jahowa bani halak na mangkabiarisi, na marpangarapan bani idop ni uhurni. Ai ma das. Ya. Dear, paima da basahon Usul Doding Haleluya 402 ayat 1 pakon 2 tene. Ya, adong piga-piga poin na paseri-seri jon. Na parlobei Psalmen 146 das hubani Psalmen 150. Piga-piga minggu na lewat 146 ambilanta tene. Ipungka marhitei haleluya, janah iujungi marhitei haleluya. Ai do ase igoran Psalmen 146 das hubani 150, Psalmen Haleluya. Secara khusus teksta humbani Psalmen 147 ayat 1 pakon 11, paima ai dear do tulimati hita Psalmen 147 on ganup ayat. Na boi bagionta bani tolu bagian. Ayat 1 pakon 6, ayat 7 pakon 11, das hubani 11, ayat 12 das hubani 20. Ibarat ni dodingta tolu ayat ma doding Psalmen on. Jadi ongga do ayat 1 on bahan ambilan i kuriata partner WEM, United Evangelical Mission. Ongga do homa pitah ayat 2 on, 7 das hubani 11. Janah ombas on dua ayat. Ayat 1 das hubani 11 tene. Janah ongga do homa pitah ayat 3, 10 das hubani 20. Parpsalmen mangidah hasatiaon ni Tuhan na ipataridahkon marhitei janjini, paulakkon sidea mulak hu huta hasusuranni Jerusalem. Ambilanta on ipungka marhitei seruan, ontangan, mamuji Tuhan. Iontang ganup bangsa ai ase rup mamuji Tuhan, ai talup do pujion Tuhan. Goluh, iya. Goluh ni na porsaya mamuji Naibata, na ihatengerhon. Hatahon ma mamuji Naibata ai ma ibadah ni na porsaya. Rom 12 ayat 1. Parpsalmen manobut tolu hata na saling mendukung, saling mangondolhon. Ayat 1 ai tene. Dear do, jenges do, talup na iparomban marhitei husapi. Pataridahkon hinajenges adong harmoni marhitei alat musik. Ijia tradisional husapi. Anggo iparomban hita bani Psalmen 150, mamuji Naibata marhitei ni sordam, sulim, tortor pe, atene. Jadi segala alat musik tradisional boi dipake, age budaya pe, atene. Ai ma na gati igoran adat yang sudah diinjili tene. Na paduahon, dong piga-piga pahar na isobut ibagas perikopta on na gabe alasan ujur mamuji Tuhan. Na parlobei ai ma rehabilitasi, pemulihan, pajongjongkon huta pamatang ai ma Jerusalem. Na paduahon, sari do Tuhan bani siminik, iramoti, iparmahani, ipamalum uhur na marosak, pakon na patoluhon, itatap do halak na masombuh. Irungkub do langit marhitei hombun, ibere udan ase tubuh poyon-poyon, gabe boi manggagat sagala pinahan. Haganupan in pataridahkon holong ni Tuhan na manontong. Nongkan Pandita Hamonangan manobut, totap do setia Tuhan, tak berkesudahan kesetiaan Tuhan, tak berkesudahan berkatnya. Pasu-pasuni songon bah na marjullak-jullak, lang marnabuis. I tahu roh use, i tahu roh use, berlimpah. Ganup do itulimati, lang dong na luput humbani panatapni. Das hubani anak ni kawak na siok-siok i pardiatei. na basa buku, kawak gallang sei ipardiatei anakni tene. Tuhanta ipardiatei Tuhanta do anak ni kawak na siok-siok. Patugahkon samintolan ma hita jolma tinompa sisurungan sebagai citra Allah. Ase patut puji-pujian sombahkononta Bani, janah totap mangajamkonsi bani ganup lahoan. Na patoluhon, kuasa pakon hapentaran ni Naibata, kuasa pakon hapentaran ni Naibata, ai ma Naibata ni haganup, sitompa haganup, simada haganup. Na manotapkon bilangan ni bintang, dob itompa haganupan ai, pardiatei janah tongtong iramotkon, seng dong na luput humbani panonggor. Kuasa ni Naibata seng dong na mangimbang. Ganup na tinompa ibagas kuasa janah kuasani, janah seng dong na masa na so binotohni. I lobei ni Tuhan talar do haganup, lang dong na sungkot, nini doding ai tene. Das hubani tang parbagas uhur pe ibotoh Tuhanta do. Ai do ase roh Tuhanta manatap sonaha uhur ni bangsa ai na boritan ai, bangsa na patah semangat halani odoh-odoh ni bangsa na legan. Gabe tubuh ma semangat na baru, janah gabe marpangarapan na manggoluh. Na paopatkon, hot do hasintongan ni Naibata. Iuhumi do halak parjahat, tapi halak na masombuh yang tertindas ikawahkon do. Seng ipaturut halak torus ibagas pangodoh-odohon. Tapi patotap do use lanjar iringkut jai, ipaturut do halak sipangodoh. Lang marosuh Tuhan mangidah halak na mangenjengkon gogoh atap kuasani laho mangodoh hasoman na galek. Tapi sebalikni halak na galek ipahisar do janah ipatotap. Isobut nongkan ai, lang marosuh Tuhan mangidah uda, hai-hai ni dalahi nini, gambaran soal hagogohon do ai tene. Na mangenjeng bani hagogohonni sandiri. Hatahon ma naborit na majangin. Sitongin naborit na majangin dalam tanda petik do. Anggo adong na mangenjengkon, na mangunsaha bani gogohni sandiri, na mangajamkon pingkiranni sandiri, na mangajamkon sinadongan bani goluh on. Hape ni hita boi manggoluh pitah halani idop ni uhur ni Tuhanta. Na parpudi, puji hita ma Tuhanta tongtong na setia mangidopi hita marhitei na sarit, janah tongtong mambahen margogoh janah totap ibagas pangarapan. Ipuli Naibata do huta na jenges, na so tinombei ni tangan, na so pinoli ni jolma, ai ma Jerusalem na baru. Hujai do ganup na porsaya i ipatumpu. Basa hita holi 2 Korintus 5 ayat 1 tene. Irumbakkon ma lampok-lampokkon ni Paulus. Na porsaya na merap i dunia on ipatumpu gabe sada hulanan na banggal, ai ma na igoran kuria. Angkula ni Kristus, janah Kristus ma na gabe ulu. Dear paromban hita judul perikop bahasa Simalungun. Puji-pujian bani Jahowa na marpanatap bani bangsa ampa sagala na mangkabiarisi. Bani bahasa Indonesia, kekuasaan dan kemurahan Tuhan. Na dua judul on domma iarbis i atas tene. Padomu hita hubani sibasaon Matius 1:18-23. Na do hubut dohor hubunganni hubani partubuh ni Kristus. Ija si Josep lam mampartahankon hapintoranni sandiri. Halani igoran do si Josep halak na pintor. Tapi hapintoron ni Naibata do na gabe sijolomonni. Ase pintor ibalosi do rosuh ni Naibata. Harganan do bani sidea mambalosi Naibata, ase mambalosi sura-surani sandiri. Ibagas Kristus adong tubuh in domma igonapi haluahon banta humbani parjabolonan ni dosa. Ase hatahon ma na gabe penekanan pesta Natalta borngin on sintong-sintong gabe puji-pujian bani Tuhanta parholong ate na tarsulur in. Johannes 3 ayat 16, halani holong ni Tuhan. Sonin ma holong ni Tuhan banta, janah jolma pardosa, itatap do tongon hadoyukonta, ipaluah humbani gomgoman ni dosa. Puji-pujian ma bani Tuhanta ronsi sadokah ni dokah. Songon Johannes nongkan na isobut pandita resortta, lang mambakkon hasangapon ai, ase ulang sompat hita, hatahon hita mangalai sangap bani dirinta, tong do bani Tuhan. Gloria in excelsis Deo. Piga-piga nari catatan, dalam arti aplikasi, ngetren do sonari. Anggo isungkun hasoman, ya, domma hape ni wisuda niombahta tene. Aha do balosni? Puji Tuhan, domma minggu na lewat. Jenges do hasil ni pariamatta juma ai tene. Puji Tuhan. Sonai ma bahasa haganupan ni iahapkon idop ni uhur ni Tuhan. Atene. Ya, sada do sidea niombah nasiam na marsanina i tene. Kompak ni, puji Tuhan. Pakon na legan. Dob ai na mangihut seruan, nongkan na sobut seruan. Ontangan mamuji Tuhan. Maraluling do dasku be sonari. Janah hita pe dihut mangontang. Atene. Menyuarakan, mangontang hasoman ase riap hita mamuji Tuhan. Gloria in excelsis Deo. Tarima kasih ma, nandusku ma hubani moderatorta. Ya, terima kasih ma hubani nasiam bapa pandita nami, na tolu halak sonai homa inang penginjil. Na dob padaskon opat perikopta tene ibani opat minggu. Domma ipadas janah domma itangkasi banta ganupan, hita na hadir haganupan 133 halak. Jadi majelis maur ma onom. Jadi 127 halak ma majelis pakon PMJ na hadir bani panorang borngin on. Malas uhur tene. Lobih 100. Ya, jadi anggo itangkasi tanak kanai domma tangar hita na humbani opat perikopta untuk 5 minggu, anggo ijahai tanak kanai topik mingguan ni anggo padumi hita, persiapkanlah jalan bagi Tuhan agar Dia ada di antara kita serta menyertai perjalanan hidup kita, bernyanyilah dengan bersukacita bagi Tuhan Sang Raja. Amang gue padumi nak kanai. Na opat minggu ai topik mingguan ni. Jadi alani memang ibani topikta on paimahon menantikan kehadiran atau partubuh ni Tuhan Jesus ate. Advent na parlobei domma, paduahon, patoluhon, paopatkon. Jadi atap hubanta sihol manungkun sharing, na marpardomuan hubani perikopta ibani borngin on, atap na marpardomuan hubani acara-acara ibani perayaan-perayaan untuk menyambut kehadiran partubuh Tuhan Jesus, dipersilakan kita. Jadi holi be kita dua sesi, sesi na parlobei, sebelum masuk sesi na paduahon holi, ibere hita bani pemerintahta holi mambere tambahan tene, Pendeta Johannes pakon bere sumbayak. Ya, silakan. Langsung sebut goran dah, sebut goran pakon han jemaat dia lang taridah ganupan jon, holan paling piga halak boi taridah jon. Na parlobei. Ise na unduk, ai ma na parlobei. Ya, kita. Sesi na parlobei on. Ya. Langsung ma bani sesi paduahon atau pandita lobei. Lang adong banta na masuk manungkun atau sharing? Hun Cililitan. Lubang Buaya, GKPS Lubang Buaya. Sipayung. Cibubur. Aku tulang, Cililitan. Cililitan, Sintua Ratna Dewi Sumbayak. Ya, dong pe. Ya, lang adong na marsuara. Baen ham ma, Sintua. Inang Sintua Ratna Dewi, baen ham ma. Ya, tulang, terima kasih mengisi termin on. Mudah-mudahan sesuai pertanyaan. Jadi pertama, terima kasih hubani nasiam Bapak Pendeta, Pendeta Resort, Pendeta Monangan, Pendeta Inang Bipo, pakon Bapak Pendeta Edwin, terima kasih hubani hatorangan. Jadi bahan on, anggo pertama masuk apa, respon hubakku na parlobei adalah dari kisah Perjanjian Lama, dari Sefania on pakon Yesayas. Itu memang luar biasa nubuat ya, nubuat yang diberikan Tuhan kepada Yesaya, dan itu tergenapi di Perjanjian Baru setelah berapa puluh, berapa ratus tahun itu ya. Jadi luar biasa memang nubuat-nubuat itu tergenapi, dan memang itulah memang karya Tuhan yang luar biasa, bahwa Tuhan itu memang ada. Ai na parlobei, memang nyata lah dari mulai ciptaannya, dari nubuat-nubuat yang kita bisa ikutin dari Perjanjian Lama ke Perjanjian Baru sampai kelahiran. Kalau sampai kita tidak mengakui lagi ada Tuhan Yesus itu atau mengakui adanya Tuhan itu, memang udah bingung lah kita. Anggo kita ikuti do Perjanjian Lama pakon Perjanjian Baru. Ai do na parlobei. Terus yang kedua mengenai penamaan. Anggo ambilan tanggal 19 Desember, penamaan ijai kan ihatahon do bahwa ia akan menamakannya Immanuel pada Yesaya. Tetapi kalau kita lihat di Lukas 1 ayat 31, bagaimana malaikat ke Maria, malaikat memesankan, "Hendaklah engkau namakan, berikan dia namakan Yesus." Nah, penamaan-penamaan ijon boi ipatorang nasiam pendeta pakon inang Bivo, mase lang iteruskon penamaan ai han Perjanjian Lama ke Perjanjian Baru, Immanuel ai, mase muncul nama Yesus. Ija aha ni ai, histori ni ai, cerita secara teologia ni ai, dari nama Immanuel ke nama Yesus di Perjanjian Baru. Baru na terakhir on ambilan 24 Desember on. Masuk kita hubani ambilan Mazmur. Sebenarnya benang merahnya ada. Tapi mase lang hubani kelahiran, misalnya di kelahiran, tentang kelahiran Yesus di Lukas gitu. Ai ma umbak Ai ma. Ya, ya, ai ma. Ya. Dong dope na manyusul, baik kita. Atap adong na so roti bagas uhur, na sihol manungkun. Sihol bersharing. Ya, terkait hubani perikopta pakon minggu-minggu na sihol sidalankon atau bani sampai das hubani tanggal 24 Desember tene. Ya. Ya, hanami dong sihol manungkun otik, on lang pala memang klasik do on, domma gati mungkin hampir tiap tahun do, tapi ge pe sonai tetap do sonari, apalagi ma media sosial makin sering do dipertentangkan, diperbincangkan. Anggo bani perikopta on kan nangkin ai humbulani 5 Desember, 10 Desember, 19 Desember adalah perenungan paimahon parroh ni Tuhan Yesus, partubuhni. Kita mempersiapkan diri menyambut atau merenungkan, bertobat untuk paimahon partubuh ni Tuhan Yesus sebagai perayaan. Nah, sungkun-sungkun na lani na bahat do homa i media sosial. Apakah lang mengganggu memang gabe kita perayaan Natal sebelum partubuhni? Apakah kan kita berenung, merenungkan atau mempersiapkan diri untuk paimahon partubuh ni Tuhan Yesus atau partubuh parroh ni Tuhan. Nah, tapi domma bahat i piga-piga daerah atau misalnya gereja di luar Katolik ya, pakon gereja na legan, domma marayahon Natal. Lang songon na mengganggu ke, nah, mengganggu untuk perayaan partubuhni ai. Alani anggo atau kita merenungkan kan, jadi memang di hita media sosial memang apalagi alani bebas do marsibere masukan-masukannya atau pendapat. Kadang-kadang ya seorang sama-sama Kristen juga bisa nggak sepaham gitu mengenai Natal gitu, mengenai perayaan Natal atau partubuh ni Tuhan. Jadi naha do tongon on, tek adong boi ibaen nasiam, ya memang domma do kahirahon hita on ni, tapi alani memang makin tambah zaman makin banyak diperbincangkan. Nah, lang soda manangar ya sama Kristen juga berbeda-beda kok. Nasiam pe lang sarupa nini kan. Aduh, terima kasih. Masih andos ma bani Bapak Pandita, pakon na penginjil. Iya, terima kasih. Au parlobei. Anjaha tongkin nari biar tumang anggo itambahi panditata, apalagi domu hubani goran na isobut ni nang ketua sektor sada GKPS Cililitan nongkan. Ya. Na pasti memang domu hubani goran Immanuel, ai ma na isobut bani Perjanjian Lama, domu hubani teksta on, ai ma na isobut Yesaya. Naha keadaan ni sidea bani panorang ai, na iarusi sidea paboa Ahas tidak lagi tunduk kepada Tuhan. Anjaha lang be iahapkon gogoh pakon pangkasomanion ni Tuhan bani panorang ai. Isobut hanami nongkan domma mardua muka raja ai. Isobut do Tuhan, laho do ia beribadah, tapi domma homa ijalin kerjasama pakon raja-raja bani panorang ai, pitah laho mansuhuni hisap-hisap ni dagingni. Anjaha marhiteihon ni ai, iahapkon Raja Ahas bani haganupan pardalanan ni goluhni ai, tanpa sepengetahuan atau tanpa disadari betapa Tuhan itu hadir bani goluhni. Jadi bani panorang ai kata kehadiran Immanuel, Allah beserta dengan kita. Marhiteihon ni ai anggo isobut Yesaya nongkan bani teks on, pangindo ma, aha ma holi bam, berehonon ni Tuhan tanda nini. Tapi Yesaya mangkatahon, au lang pala pangindoonku, lang pala lojaanku Tuhan. Artini ai, dia mau membenarkan dirinya tanpa merasakan bahwa kehidupanni domma sasintongni kehidupan ni na lang martuhan. Ase marhiteihon ni ai, Yesaya sihol pagolpahon hubani Perjanjian Lama, hubani Raja Ahas panorang ai, sonaha ma kehadiran ni Naibata sebagai Immanuel, sebagai yang tetap setia dan hadir bersama-sama dengan mereka. Ya. Tapi age pe domu hujon, tontu anggo laho hita hubani zaman Perjanjian Baru, itu cukup lama, bahkan masih ada 500 ke 600 tahun. Iya. Tapi laho mangkatahon sonaha do Naibata hadir, pakon sonaha do Tuhanta setia, sonaha do Ia homa manramotkon pakon patorsahon haganupan ari-ari ni goluh on. Age pe anggo bani Perjanjian Baru isobut do hubani si Maria, sonai age hubani si Josep ai, paboa anak na sihol tubuh ai, bahenon ma goranni Yesus. Naibata Sitimbulan, Siparkuasa. Ya, jadi anggo isobut ham nongkan isungkunhon anjaha au minta tolong homa hubani hasoman pandita ijon, ija do sejarah ni ai, mase lang ituruskon goran Immanuel ai hubani si Josep ai, mase isobut adong goran na baru. Tontu anggo au mangidah nongkan ai, itu nama na boi hatahononkon arti yang sama, kehadiran ni Naibata mangarusi, mampardiatei, pakon kehadiran ni Naibata selaku Sipaluah, anak na hinaholongan, itu mau paluahkon anjaha patoguhkon haporsayaon ni para pendengar age bani panorang ai. Anggo bani panorang Perjanjian Lama ai ma Ahas dengan bangsanya, bani Perjanjian Baru ai ma, ya, Perjanjian Baru, Maria, Yusuf, sonai age hita bani panorang on. Yesus ai ma Anak Allah, Immanuel ai ma Allah beserta kita. Ya, terima kasih. Mungkin boi urupi panditata. Silakan, Pak. Ya, endoskon bani Pendeta Simarmata. Ya. Bani Perjanjian Baru pe dong disebut Immanuel tene. Matius 1 ayat 23. Ai ma goranni Immanuel do nini tene. Berarti Immanuel Naibata hasomanta na Alfa Omega ai dari awal sampai akhir Perjanjian Lama pe, Ia do na mangkasomani bangsani das hubani age disebut nongkan Tua Dewi Perjanjian Baru. Naibata na manontong do ninta nongkan ai tene, kanan ai tene. Jadi soal goran, lang pitah i Perjanjian Lama disebut Immanuel. Ya, bahasa nongkan ai Matius 1 ayat 23 juga nih tene. Di bahasa jo tene. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak. Anjaha bahenonni ma goranni Immanuel, artini hasomanta do Naibata. Pangkasomanion ni Naibata manontong, tidak mengenal waktu. Ia do mangkasomani na i lobeita, Ia do mangkasomani hita, Ia do Alfa Omega. Na bonani pakon ujungni. Jadi memang pengertian goran ai, na bahen ma goran ni Immanuel, Naibata hasomanta, bahen ma goran ni Jesus sipaluah hita. Jesus kan sipaluah hubani Josua. Jesus, arti ni goran Jesus ai ma sipaluah. Jadi ija do ni uhur nami hubungan ni ai tene antara Immanuel. Jadi hatahon ma bahasa isobut Immanuel ai do Jesus ai. Isobut Jesus ai do ma Immanuel ai. Ya, ai ma lobei, makasih. Ya, bannami otik pasal piga-piga sungkun-sungkun nongkan. Pasal na terakhir humbani wakil, memang anggo hasomanta Katolik, tegas do sidea pasal perayaan Natal. Anggo sidea melarang keras perayaan Natal sebelum tanggal 25. Nah, hassi anggo hita Protestan agak kompromis do pasal ai. Agak ngaper do hita pasal ai, tapi adong do piga-piga pandita memang na, age pandita Protestan adong do na memang piga-piga menganut songon pemahaman Katolik ai. Halani ianggapni bahwa memang Advent itu ya masa-masa persiapan menyongsong Natal. Nah, adong homa pasal pandapat pasal Natal ai bahwa ya kita Natal kan bukan hanya Desember, nah ini homa kan. Nah, kita sudah bernatal terus sepanjang hidup sebenarnya, kita sedang bernatal. Nah, jadi Desember hanyalah sebuah perayaan. Tapi sebenarnya kita harus merayakan Natal, merayakan Kristus yang lahir itu setiap hela napas kita. Nah, jadi lang be kaku anggo hita mangidah songon nongkan ai. Walaupun adong piga-piga hasomanta termasuk Katolik na memang benar-benar tegas pasal ai, mengajarhon hubani umat ni sidea tidak akan pernah. Age, makanya parsahutaon tong asal adong sidea pasti Natal ni atas tanggal 25. Nah, kita selalu mengalah. Nah, tapi anggo hita lebih kompromis do pasal panorang ai, halani adong anggapan, adong ibagas pikiranta bahwa itu kan hanya sebuah perayaan. Sebenarnya secara fakta bahwa Yesus itu lahir dalam hidup kita sepanjang tahun. Tidak hanya Desembernya saja. Jadi lang pala hita berdebat pasal sebelum tanggal 25 atau sesudah tanggal 25. Persoalan ini, sudahkah Yesus lahir dalam hidup kita? Nah, jadi ai ma mungkin na perlu pasal ai. Memang masalah penamaan, Immanuel kan humbani kata El, Allah. Nah, Allah dan beserta kita. Jadi Allah beserta kita. Jadi adong kata El ijai. Nah, hassi pe memang perubahan nama ai lang pala mambaen sesuatu na berbeda pasal penafsiran pasal age Immanuel age Yesus, tapi Yesus kan berasal dari kata Yesua, Dia yang menyelamatkan. Nah, El, Allah, dan Yesus adalah Putra Allah, Anak Allah, na iutus laho paluahkon. Ijai do kata sambung ni ai. Nah, ijai do benang merah antara kata Immanuel, kata Allah yang beserta kita, yang diwujudnyatakan dengan Yesus yang lahir, Yesua yang menyelamatkan kita. Nah, jadi songon disebutna ham nongkan pasal nubuatan ai, dan memang Immanuel, El yang beserta kita ai, Allah yang beserta kita ai, dinubuatkan dan itu berhasil dan taridah digenapi dalam diri Yesus, Yesua, Dia yang menyelamatkan. Halani memang age masuk hita bani 5 Desember, hampir 400 tahun tidak ada suara kenabian. Hampir 400 tahun, humbani Maleaki das hubani Perjanjian Baru, tidak ada suara-suara kenabian songon na ihatahon Johannes on. Jadi ada kekosongan 400 tahun. Nah, jadi mengisi kekosongan ai ma, songon disebut inang penginjil ta nongkan, Allah hadir. Melalui apa? Melalui Anakni Yesus Kristus. Nah, jadi tandani bahwa memang Allah itu beserta kita, nyata lagi dalam Perjanjian Baru, yaitu dalam diri Yesua, Yesus Kristus. Dia yang menyelamatkan. Nah, ijai ma adong lang perubahan nama, tapi hanya untuk menyatakan bahwa Allah itu benar-benar beserta kita. Na iwujudnyatahon ai marhitei kehadiran Yesus i tongah-tongah ni pargoluhan ni halak Jahudi age hita bani panorang on. Nah, setelah Yesus naik ke surga, ada juga yang diutus laho mangkasomani hita. Ai ma Tonduy Napansing. Nah, kan jadi tetap ada kaitan yang berantai yang begitu hebat bahwa Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dia selalu beserta kita dengan pribadi-pribadi yang na parlobei dengan Yesus, baru naik Yesus di atas dengan pribadi yang lain, yaitu Roh Kudus. Nah, ai mungkin otik na boi itambai hanami pasal ai, Teruskan ma bani Bapak Wakil Resortta. Ya, terima kasih ma bani Bapak Pandita pakon Inang Penginjil. Ya, sebelum masuk kita hubani sesi paduahon pakon hubani Bapak Pandita, tek adong dope na sihol manungkun, mar-sharing hubanta sebelum lanjut. Lang adong pe, ya. Jadi asa ipangindo hanami hasirsiron ni Bapak Pandita, Pendeta Bede Sumbayak pakon Pendeta Daenos Saragih, mambere atau manambai asa makin tangkas tene perikopta na dob iparlajari hita. Ondos ma bani nasiam, Bapak Pandita. Jadi parlobei. Ya, Pendeta Bede Sumbayak parlobei. Baru holi Pendeta Daenos Saragih. Ya, terima kasih. Otik-otik do sasihol tambahkon nami ijon. Na parlobei, humbani Lukas 3, ai ma Advent na paduahon. Panulis Lukas manobut buei penguasa pamarentah bani kehadiran ni si Johannes Pandidi. Bani teksta on. Si anu marrajai on, si anu marrajai on, si anu mamarentah on, si anu terus. Ai ma laho patugahkon hubanta bahwa sejarah dunia lang terlepas humbani rencana ni Naibata laho kehadirannya. Itulah dia oleh penulis Lukas. Lang terpisah ai, justru sejarah dunia on do laho patorsaon marhitei kehadiran ni Tuhanta Jesus. Ya. Janah ipatugah Johannes ma ijon porlu ni pertobatan. Janah pertobatan na disertai dengan baptisan sebagai sada tanda. Na iperluas Johannes do, iperluas panulis Lukas do on, anggo ibasa hita humbani Markus pakon ni Lukas agak berbeda. Na ijai ipatugah ijai bahwa haluahon ai, haluahon ni ara ai, hubani haganup jolma do ai, semua orang. Lang pitah bangsa Israel tumang be, bangsa Jahudi tumang be, tapi untuk semua orang. Halani ai hita ganupan, hamubahon ni uhur on, tekanhonon ni lang pitah hubani halak Jahudi, tapi hubani haganup jolma do parroh ni Tuhan Jesus. Na ipangindo terjadi hamubahon ni uhur anjaha pertobatan. Ai ma tambahku ijai humbani Lukas 3. Pos ai humbani Sepania 3, dah hita ijon, ai ma marmalas ni uhur, halani parlobei ipadaoh uhum parmaraan humbani bangsa ai. Paduahon halani isiapkon munsuh-munsuh ni bangsa ai. Na patoluhon halani sirsir Naibata marianan i tongah-tongah ni bangsa ai. On do mambahen ihatahon marmalas ni uhur ma hita. Tuhan bertindak laho patorsahon pargoluhonta ija hita marianan. Ai ma nami tambahan untuk Sefanya 3. Pokok ai untuk Jesaya bindu 7, hita ganupan, anggo ipareksa hita hata Immanuel, tolu hali adong hata Immanuel bani Bibelta on. Na parlobei ai ma bani Jesaya 7 ayat 14 na bani teksta on. Na paduahon ai ma bani Jesaya 8 ayat 8, i lobei i pudi teksta on. Use na patoluhon ai ma bani Mateus 1 ayat 23. Sada ia bani Perjanjian Baru, dua bani Perjanjian Lama, ai ma bani kitab Nabi Jesaya. On do asa Immanuel bani Bibelta. Tangkas ijon ai ma laho patugahkon hubanta, artini ai ma hasomanta do Naibata. Nongkan do ma ipatugah penginjilta sonaha sejarah ni Raja Ahas. Ya. Na memang lang sadalan hubani rencana ni Naibata. Tapi ijin Nabi Jesaya mangkatahon hubani, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhan anak ma ia, ibahen goranni Immanuel. Sasintongni songon-songon na itanda raja on do ai, ise anak boru ai namin. Halani hata Immanuel, ai ma Naibata hasomanta. Raja sasintongni wakil ni Naibata do iarusi bani mungkahni. Nah, jadi songon-songon na iarusi sidea do. Tapi ternyata hita ganupan lang iarusi be. Halani domma itadingkon lang sadalan ia hubani hata ni Naibata. Bani konteks na sonon ma sihol ipaluah hita. Anggo nongkan marhata hita humbani Immanuel gabe Jesus, Jesus ai kan humbani Ichthus do ai, Jesus Kristus Soterius, na gabe Juru Selamat. Josua bani hata Ibrani, Junani ni ai, gabe Jesus ipake. Halani ai hita ganupan, marhitei ni Jesaya 7 on, ipatuah adong sada tanda. Ya. Tanda ai marhitei ni kehadiran ni Immanuel ai, ada satu perubahan yang luar biasa. Halani aha? Halani panganonni pe mantega pakon manisan. Rupanya dengan kehadirannya itu akan terjadi yang enak-enak hubani sidea sonari on. Bersama Jesus akan terjadi yang enak-enak. Tapi ipatugah ijon, adong do batasni ai. Dob konsi marlajar ibotoh ma madear pakon na masambor nini bani teksta on, berubah ma. Gabe lang soal makanan ai pe penekanan, tapi humbagas uhur ma manontuhon. Laho mambaen enak pakon na lang. Uhur do patorsahon mambaen enak pakon lang, age hubani hasomanta. Halani ma ibotoh ija na madear pakon na masambor, nini ijon konsi banggal ia bani Jesaya 7 on. Anu tambahan untuk ai. Pasal na parpudi humbani Psalmen 147 ai, hita ganupan, memang lang tarbaen hita bebas hita mambuat Psalmen 147 on, ninubuhkon hita do hubani sibasaonni. Ai ma humbani Mateus 1:11-13 ai. Halani isobut ijai ai ma, bahwa bani Psalmen 147 ai, Jerusalem sebagai pusat pemerintahan, tempat Raja Salomo. Naibata do na mambangun ai. Lang jolma na mambangun ai. Porini pe dong jolma laho manghalangi pembangunan ni rencana Naibata gabe Salom ai, lang tarbaen. Halani markuasa do ia. Bahkan isobut bani Psalmen ai, ai ma, ia do mangendalihon sagala sesuatu boi terjadi. Mambaen tumbuh-tumbuhan, mambaen binatang, ronsi dear haganupan, ia do nini. Ai ma laho patugah hubanta, ibere tanggung jawab hubani jolma, ase totap ia mandoding, marmalas ni uhur, halani Tuhan tetap mambaen na madear hubani pargoluhan ni hita. Amin tambahan, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma, Bapak Pendeta Beri Sumbayak. Sonari lanjut ma hubani Pendeta Jahenos Saragi. Ya, terima kasih. Tertangar do, Bapak? Jelas, Pak, jelas. Iya. Na parlobei sungkun-sungkun ni humbani inang sintuanta nongkan ai, soal Immanuel pakon Jesus. Jadi ijon mungkin dong do buku ijon ini aku utuslah aku. Na irencanahon bani Advent on ibagi ma hubani sintua pakon syamas haganupan buku on. Domma dong na mangganti cetak ni dua keluarga. Jadi ibagi hubani sintua pakon syamas sa-distrik on. Jadi domma icetak 1.600 eksemplar. Harapanta on sekitar ibagi holi, preses holi na mambagi. Ai na pertama, bani buku on halaman 90 das hubani halaman 91, ai puluhan kalimat kata nama Tuhan Yesus menurut Alkitab. Halaman 90 das hubani 91. Termasuk ma nongkan ai Alfa Omega, Amin, Adam yang akhir, Rasul dan Imam Besar, Terang Dunia, Batu Penjuru, baru isobut Anak Manusia, baru Kristus, Bintang Timur, pakon na legan, pakon na legan. Ai ma na pertama. Jadi puluhan nongkan ai kata nama Tuhan Yesus menurut Alkitab. Termasuk Immanuel na isobut hita nongkan ai, termasuk Yesus. Ai na pertama, na paduahon, sungkun-sungkun ni Bapak Sintuanta nongkan ai, moderatorta, hosta, ai ma bahasa Advent itu mempunyai dua dimensi. Dimensi na pertama, hita mangalo-alo parroh ni Yesus na parlobei, peristiwa Betlehem Efrata. Jadi ai ma idah hita dimensi na pertama, Advent. Dimensi na paduahon ai ma mangalo-alo parroh ni Yesus na paduahalihon. Na isobut do ai eskatologi parusia. Na pertama ai nongkan ai secara historika, sejarah. Jadi anggo das hita hubani dimensi na paduahon ai, mangalo-alo parroh ni Yesus na paduahalihon, itu berarti tidak persoalan bagi kita kapanpun itu dilakukan Natal. Natal kan partubuh ni Yesus nongkan ai. Secara sejarah pakon secara eskatologi parroh ni Kristus paduahalihon ai. Jadi lang persoalan sonai tau paditarasonta nongkan ai, apakah sebelum nongkan ai hari Natal, bani Advent tanggal 1 Desember pe boi, anggo hanami mangidah, halani lang pitah secara nongkan ai panorang ai, na Ia Alpa pakon Omega ai, bahwa kehadiran kelahiran Yesus mangalo-alo ai mulai humbani bulan Januari das hubani bulan Desember. Jadi on do idah hita pangalo-alo nai parroh ni Yesus na paduahalihon. Anjaha ai do masanta jamanta bani panorang on. Age pe dong do pro dan kontra nongkan ai, lape lo marnatal hita. Ya, halani lape das tanggal 25. Kan bahasa nai konsep. Tapi ketika dimensi na paduahon ai nongkan idah hita, itu tidak persoalan. Yesus lahir, Immanuel ai lahir bagi kita kapan dan dimanapun kita berada. Jadi on ma pemahaman teologis ni uhur nami marhite nongkan ai soal Natal ai. Tapi anggo ai baen Katolik secara aturan ni, silakan aja, boleh-boleh saja. Tapi pengertian na luas pasal nongkan ai Advent ai, mangalo-alo paduahalihon, ai domma piga ribu tahun, hita pe domma puluhan tahun merayahon pasal Natal. Bahkan boi do bani sada Natal, anggo lang hopit on, au ongga do sampai 10, 20 kali marnatal bani na sataun ai. Sahali boi do sadari dua tolu kali kan. Jadi lang-lang masalah pasal ai. Ai ma ni uhur nami, khusus bani teksta on, hubani tanggal 5 nongkan ai, ai ma humbani kitab Lukas on, ya, memang na iharapkon salah sada Advent na paduahon, ai ma soal pertobatan. Ya. Pertobatan na ija do na iharapkon bani konteks sonari on, aplikasi sonari on. Panorang ai kan agak keras do Yohanes Pembaptis, silakan pertobatan, paubah uhur. Paubah uhur sesuai hubani harosuh ni Tuhanta. Ya. Bahat do aneka ragam na ibotoh hita, naha do paubahkon uhur ai. Hita do mambotoh sonaha lang mubah uhurta pakon dosa na idalankon hita. Halani ai Advent na paduahon mengharapkon titik kunci ni poin ni ai ma pertobatan, perubahan secara total sesuai hubani harosuh ni Tuhan. Todi hita, Yohanes Pembaptis, on do na isuarahon ni, dia mempersiapkan nongkan ai diri ni untuk Yesus. Age bahat do mangkatahon halani soal waktu nongkan ai 400 nongkan ai tahun nongkan ai, ia kan ham do Mesias ai, ham do on ni dompak si Yohanes ai. Tapi ia mangkatahon lang. Bahkan ia mangkatahon membuka tali sipatuni lang mampu au. Artini Advent na paduahon on selain pertobatan nongkan ai, ada kerendahan hati i tongah-tongah ni kehidupanta. Dob konsi ai na parpudi marhite pertobatan ai, taridah buah-buah ni pertobatan ai. Bani tempat na legan ihatahon nami, ulang kekristenan ai biasanya kekristenan tomat. Tobat ia kan, kumat, tobat kumat, tobat tongkin do sai kumat do kahan kan, nggak seperti itu kok. Tapi na parpudi marhite teksta on, on homa ni sekaligus sada aplikasi ni banta, barani do pemimpin-pemimpin agama, termasuk Kristen, termasuk kita ganupan ai, mau mengingatkan orang lain ase bertobat, mau menegur orang lain ase bertobat, age pe risiko konsekuensi ini memang parah idah hita. Yohanes Pembaptis taruhannya nyawa gitu ya. Tapi naha do hita mansuarahon suara ai i tongah-tongah ni lingkunganta, bangsa pakon negara na memang tidak melakukan sesuai dengan fungsi dan peranni. Ai untuk tanggal 5, tanggal 12 pakon 19 idah hanami nokkanai ai, ai ma punya kaitan sonaha do menyangkut soal Immanuel ai. Anggo bani tanggal 12 idah hita bani Sefania ai, pakon ni bani tanggal 19 pang idah hita nokkanai ai, aha na isobut bani Jesaya ai, bahwa Yesaya dan Sefania menubuatkon pasal Yesus ai. Pesan apa yang ada pada kita itu? Yesaya 700 tahun sebelum ni, Sefania ratusan tahun. Dan domma inubuatkon pasal Mesias ai. Anjaha terbukti do pasal ai. Ase ulang dong pemahaman ni gabe simbalakta on na inubuatkon bani Bibel nasiam ai, lang. Nabi-nabi ai do, nggak ada satu pun ayat dalam Alkitab kita tidak menubuatkan siapa pun nabi na legan. Tapi Yesus ai do. Jadi adong ketegasan menyangkut pasal ai. Halani ai, anggo bani Advent na patoluhon tanggal 10 nokkanai ai, kita bersukacita, marmalas ni uhur. Marmalas ni uhur ai, halani domma iungkapkon Sefania ai, bahwa Tuhan ada di antara kamu. Ai ma Immanuel nokkanai ai. Tuhan mengangkat malapetaka. Sonaha masalah-masalah tongah-tongah ni malapetaka bani goluh on. Bahwa Tuhan memulihkan keadaan kita. Jadi ijai do hita marmalas ni uhur, marletare bani Advent na paduahon on. Jadi anggo isobut dong catatan khusus nokkanai ai boru Sion, dong pemahaman nokkanai ai gabe dodingta boru Sion. Aha do boru Sion? Pemahaman bani halak Heber nokkanai ai, boru Sion ai ma tanoh Yerusalem pakon haganupan aha na dong i atasni ai, termasuk jolma. Halani ongga dong sungkun-sungkun sonon. Pandita, mase ihatahon boru Sion halak Yerusalem ai nini kan? Nah, jadi ai do pemahaman nokkanai ai. Tanoh pakon na dong i atasni ai masuk bentuk feminin sehingga isobut hubani kata boru, boru Sion. Tapi ihut do ijai haganupan, age haganupan tinompani termasuk dalahi. Tanggal 19 nokkanai ai, domma isobut Abang BD, Pandita BD, menyangkut soal Immanuel ai homani, bahasa hasomanta do Naibata. Ketika bani Advent na opatkon on, hasomanta do Naibata, tidak ada yang perlu ditakutkan, tidak yang perlu diragukan. Jadi sanggah Covid, sanggah na ija pe, bahwa Tuhan menyertai hita. Persoalanni adalah apakah kita merasakan pangkasoman ni Tuhan, Tuhan bersama dengan kita, ijai do hita semangat. Ijai do hita punya pengharapan bani Advent na paopatkon on. Tokos ai na parpudi, ra do dong sungkun-sungkun sederhana sonon. Mase Pandita tanggal 24, au? Na parpudi, ya. Mase tanggal 24 nokkanai ai, ambilan ni humbani Psalmen, ya lang bahwa, ya, age hunja pe nokkanai ibuat ai bani malam Natal ai. Halani ai, aha isobut, mandoding ma hubani Tuhan, bersyukur kepada Tuhan, fokus pujian bani Natalta, ai ma untuk Tuhan, bukan untuk manusia. Domma ipatorang nokkanai ai, bahasa sonaha do hita marpsalmen, haleluya, mamuji pasangaphon Tuhanta, bani ganup panorang pakon ganup ianan. Jadi, na paling parpudi, fokus pujian bani tanggal 24 malam Natal ai. Ai ma Tuhan ma ipuji marhite domma Advent, domma opat kali nokkanai ai. Terima kasih ma, Bapak. Horas ma. Terima kasih ma hubani Bapak Pendeta Enos Saragih, pakon Pendeta BD Sumbayak, na dob patorangkon perikopta na patonton ai, domma torang nokkanai makin jelas, makin talar hubanta haganupan. Jadi, lang adong be keragu-raguan, tapi halani adong dope panorang hubanta, ibani sesi paduahon on. Atap adong dope na humbanta, na sihol manungkun sharing, berbagi, silakan. Panorang diberikan. Sintua Sopian. Dong? Sintua Sopian. Oh. Sintua, tang lobe, Sintua Sopian Girsang. Sipayung. Dong ope? Sintua. Oh. Sintua Jaserlin Saragi. Iya, iya. Serlin Saragi Cibubur. Lanjut. Ya, silakan, silakan. Madua. Boi lima nai. Nah, lang adong na pe, na dua on ma. Ya. Nasiam parlobei, silakan. Hubani parlobei, hubani Sintua Sopian Girsang. Ya. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Selamat malam. Malam. Tuhan mamasu-masu hita haganupan. Na parlobei humbani ambilan, Lukas 3, Lukas 3 ayat 1 das humbani 6, judul perikop ni Yohanes Pembaptis. Ya, ibuat hanami humbani ayat 3. Maka datanglah Yohanes ke seluruh daerah Yordan, menyerukan, "Bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu." Kami lanjut ayat 4, seperti ada tertulis dalam kitab nubuat-nubuat Yesaya, ada suara yang berseru-seru di padang gurun, "Persiapkanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan bagi-Nya." Ya. Jadi, songon na dob ihatahon Bapak Pendeta ta nongkan ai, bani penjelasan antara masanya Yohanes, atau katakanlah dia pada saat menulis Lukas ini, dengan apa yang dicatatkan oleh Yesaya, yang terjadi pada Yesaya itu ada ratusan tahun tenggang waktunya. Tetapi kita lihat kenapa Yohanes mengutip kata-kata dari atau nubuat-nubuat dari Yesaya, ya, mengatakan, "Persiapkanlah jalan untuk Tuhan, luruskanlah jalan bagi-Nya." Ya, sementara Yohanes sendiri menyerukan adalah, "Bertobatlah dan berilah dirimu dibaptis, dan Allah akan mengampuni dosamu." Ya. Jadi ini ada sinkron, ya, sangat berkaitan. Pertobatan dan mempersiapkan jalan untuk Tuhan itu seiring sejalan. Bagaimana kita mempersiapkan jalan untuk Tuhan dan meluruskan jalan bagi-Nya kalau kita sendiri tidak bertobat akan dosa-dosa kita, gitu kan? Nah, kalau kita nggak dibaptis dan Tuhan tidak mengampuni dosa kita, ya kan? Jadi ini apa yang dicatatkan Yohanes ini sangat luar biasa, ya. Jadi kejadian yang beratus tahun itu dia bisa catatkan seperti itu, ini kan luar biasa, ya. Dan apa yang dicatatkan nubuat Yesaya juga, ya. Kalau kita kaitkan nanti dengan yang ambilan di tanggal 19 Desember, ya, dikatakan di sini, kita langsung aja ke tanggal 19-nya saya iniin karena berkaitan. Sebab itu Tuhan, di ayat yang ke-14 dikatakan, "Sebab itu Tuhan sendirilah yang akan memberikan kepadamu suatu pertanda. Sesungguhnya seorang perempuan muda mengandung dan akan melahirkan seorang anak laki-laki, dan dia akan menamakan dia Immanuel." Nah, ini luar biasa, kan? Ini justru kebalikan dari Lukas, ya. Kalau Lukas, 700 tahun setelahnya baru Yohanes mengutip lagi, tetapi di Yesaya 7 ini, ya, 700 tahun berikutnya, ya, sudah digambarkan oleh Yesaya bahwasanya akan lahir seorang anak yang dinamakan Immanuel oleh seorang perempuan, ya. Perempuan muda dikatakan di sini juga. Nah, ini luar biasanya firman Tuhan ini, ya. Jadi di sini satu hal yang luar biasa yang kita ambil, yang kita dapat kutip, ya, dari bahan khotbah kita di tanggal 5 Desember dengan 19 Desember. Ya. Kalau di awalnya Lukas bisa menggambarkan apa yang terjadi di 700 tahun yang lalu, tapi kebalikannya di Yesaya, Yesaya bisa menggambarkan 700 tahun yang akan datang akan terjadi seperti ini. Seorang perempuan akan melahirkan seorang anak laki-laki yang diberi nama dia Immanuel. Nah, ini yang luar biasanya. Jadi di dua nats ini, ya, di dua bahan khotbah kita di minggu ini, ini sangat luar biasa bagi saya. Ya, sebegitu hebatnya, ya, Yesaya sudah bisa menggambarkan akan terjadi seperti ini 700 tahun yang akan datang. Dan Yohanes juga luar biasa menurut saya. Dia bisa menginikan, mengkaitkan dengan 700 tahun sebelum dia. Nah, ini yang perlu sebenarnya dikembangkan dari sudut pandang iman kita. Bagaimana sih sebenarnya kita ini, ya, hidup di dunia ini dengan potensi yang ada dengan kita, ya, supaya kita tidak terlalu khawatir akan kehidupan kita ini. Ini kan dengan situasi kondisi yang terjadi di tengah-tengah kita, baik di negara kita maupun di dunia ini kan, banyak orang, ya, kalau boleh dikatakan stres, ya stres juga. Ya, bagaimana tidak? Bagaimana kelanjutannya ini? Covid hampir mereda, ya, tetapi masih ada informasi varian baru yang lebih mematikan, gitu kan. Nah, dan pemerintah untuk pencegahannya juga, untuk mengantisipasinya juga, memberlakukan seluruh Indonesia ini PPKM level 3, yang berarti akan ada pengurangan di saat kita Natal nanti. Gereja tidak boleh terisi 75%, tetapi harus 50%. Dan itu akan menjadi pemantauan oleh aparat. Ya. Nah, ini juga satu dilema bagi kita, di mana kita mau mengadakan perayaan Natal, memperingati kelahiran Yesus, tapi di situ ada pembatasan. Tapi yang perlu saya ingatkan, kembali ke kitanya. Bukan perayaannya yang penting, intinya adalah bagaimana kita memaknai perayaan itu ke dalam kehidupan kita. Ya. Ini luar biasa khotbah ini yang dua ini tadi ya, saling berkaitan ya. Bisa memprediksi 700 tahun yang lalu di Yohanes, dan Yesaya bisa memprediksi akan terjadi 700 tahun yang akan datang. Ini luar biasa. Oke, kita masuk kepada Minggu 12 Desember. 12 Desember di Sefanya ini menjanji apa? Judul perikopnya janji keselamatan. Kami kutip ayat 19. Sesungguhnya pada waktu itu Aku akan bertindak terhadap segala penindasmu, tetapi Aku akan menyelamatkan yang pincang, mengumpulkan yang terpencar, dan akan membuat mereka mendapat malu menjadi kepujian dan kenamaan di seluruh bumi. Ini adalah janji yang dicatatkan Tuhan juga melalui Sefanya kepada kita, ya. Ya. Tuhan akan menghalau segala penindas kita, menyelamatkan kita yang, ya, pincang mungkin gara-gara apa, ya, mengumpulkan yang terpencar katanya kan. Ini hal yang luar biasa. Ini janji Tuhan buat kita, ya. Kalau udah dijanjikan pasti akan ditepati kan gitu ya. Ya, hanya kita aja yang biasanya nggak berpegang dengan janji. Tapi kalau Tuhan menjanjikan melalui nabinya, para rasulnya, itu ya tertepatin, ditepatin. Contoh apa yang dicatatkan oleh Yesaya 700 tahun kemudiannya itu benar, Maria melahirkan seorang anak bernama Yesus ataupun Immanuel, ya kan? Nah, itulah janji Tuhan yang harus kita ingat dan itulah pegangan kita majelis yang sermon pada malam hari ini. Ya, berpeganglah pada janji Tuhan supaya sermon kita itu berarti gitu kan. Jangan hanya numpang lewat karena mau tugas. Nah, ini repot ini kita nih. Nggak boleh seperti itu juga kan. Nah, kita lanjut kepada Psalmen 147, judul perikopnya Kekuasaan dan Kemurahan Tuhan. Ayat 5 saya bacakan dan ayat 6. Besarlah Tuhan kita dan berlimpah kekuatan, kebijaksanaannya tak terhingga. Tuhan menegakkan kembali orang-orang tertindas, orang-orang yang tertindas, tetapi merendahkan orang-orang fasik sampai ke bumi. Ini catatan dari pemazmur luar biasa, ya. Ya. Tuhan itu dikagumi, dipuji, dipuja sama Dia karena apa? Berlimpah kekuatan, berlimpah kebijaksanaan, dan tidak terhingga. Itulah yang harus kita imani sebenarnya dalam kehidupan ini. Apa yang mau kita ragukan? Luar biasa Tuhan dengan kekuatannya, dengan kebijakannya. Ya kan? Jadi Hari-hari kehidupan kita juga melalui doa kita, napas kehidupan kita, kita ya meminta kepada Tuhan kekuatan dan kebijakan juga. Kuat menghadapi godaan dan lain sebagainya yang menghantui kehidupan kita sehari-hari, dan diberikan kebijakan untuk bertindak, ya, untuk berpikir, berbuat, ya, agar sesuai dengan perintah Tuhan, sesuai dengan janji Tuhan itu tadi. Ya. Dan Tuhan katanya di sini, ya, menurut pemazmur ini, menegakkan kembali yang tertindas. Kalau kita tertindas gara-gara misalnya, ya, katakanlah, kondisi pekerjaan kita, karena kita menegakkan iman kita, berpegang teguh dengan iman kita, akhirnya kita terasa seperti disisihkan, nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Itu duniawi. Yang penting kita tak tersisihkan dan tidak, apa namanya, ditindas di kehidupan berikutnya, kan gitu ya. Kalau di sini kan dikatakan kan, ya, Tuhan akan menegakkan kita gitu loh. Jadi menderita apa pun kita di kehidupan kita ini, kalau kita berpegang teguh kepada Tuhan, Tuhan akan menegakkan kita. Tuhan akan memenangkan kita, kan intinya gitu ya. Dan Tuhan akan merendahkan orang-orang fasik, ya, sampai ke bumi. Ya, kalau kata-kata sampai ke bumi ini sampai ke dasar buminya gitu kan, sampai ke nerakanya gitu kan. Nah, hal-hal seperti inilah yang sebenarnya perlu kita cermati. Kenapa? Jangan tanya juga kenapa nats ini dibawakan ke tanggal 24 Desember, malam Natal. Ya, karena ini memang penting. Ya kan? Jadi hikmah Natal itu Tuhan memberikan kekuatan dan kebijakan yang tidak terhingga kepada kita untuk mengikuti Natalnya dan mengimani arti makna Natalnya kan gitu. Jangan jadi salah gitu ya. Kita memetik sendiri gitu kan. Apa sih artinya Natal itu bagi kita gitu kan? Ya, sesuai usia kita mungkin kita 53 kali, 53 kali, 53 tahun mengikuti Natal gitu kan. Ya, seperti kata Pak Pendeta tadi. Ya, kalau kita waktu masih aktif di Medan mungkin satu hari itu bisa 3 sampai 5 Natal kita ikutin. Tapi kondisi sekarang, satu Natal aja pun terponggah-ponggah kita. Ya kan? Nggak bisa begini, aturannya begini, aturan begini gitu kan. Ini dilema juga bagi kita ini PHMJ untuk pelaksanaan Natal ini. Ya kan? Tapi ya nggak usah jadi apa namanya, kecil hati kita. Ya, Tuhan mengatakan tadi kan, Dia akan menegakkan kita yang tertindas. Iya kan? Oke lah, kita tertindas gara-gara COVID ini. Tapi semuanya ada hikmahnya sebenarnya. Ya. Semua ada hikmahnya. Jika kita renungkan, semua yang terjadi dalam kehidupan kita ini ada hikmahnya. Jadi Tuhan itu tidak membiarkan sesuatu terjadi dalam kehidupan kita itu kalau tidak bisa kita tanggung kan gitu ya. Nah, itu. Ya. Jadi sangat sangat berkesan sekali bagi saya ya di nats kita yang empat bahan yang kita bahas ini, yang tanggal 2, tanggal 5 sama tanggal 19 sangat berkaitan, dan tanggal 12 sampai tanggal 19, 24-nya itu juga sangat berkaitan. Penguatan untuk kita, ya, penguatan untuk kita, ya, supaya kita lebih kuat lah. Zefanya sama psalmen ini menegaskan bagaimana kita seharusnya bersikap, bagaimana kita seharusnya berbuat, bertindak, berpikir gitu ya, sebagai majelis terutama ini kan. Iya. Jadi kalau kita sama dengan orang di luar sana, ya perlu dipertanyakan juga kemajelisan kita ini kan. Kan gitu. Ya, jadi itu aja yang bisa saya sampaikan. Mungkin masih banyak yang lain lagi. Terima kasih. Terima kasih ma hubanta haganupan. Kembali hubani wakil ketua resort. Terima kasih. Terima kasih ma hubani Sintua Sopian Girsang, PMJ hun Cipayung. Sonari ondos ma hubani Bapak Sintua Jaserlin Saragih. Ya, terdengar do? Jelas, Bapak, jelas. Oke, oke, horas, horas, horas. Terima kasih. Tadi memang kita banyak yang hadir ya. Tapi begitu ditawarkan siapa yang mau berbicara kok kelihatannya lama jawabnya. Nah, nggak apa-apa, itu biasa itu. Yang pertama mungkin yang perlu mungkin saya sampaikan adalah situasi sermon kita malam ini dengan sermon-sermon sebelumnya. Kalau sermon sebelumnya kan para majelis itu benar-benar datang untuk mencari info, referensi, karena dia mau bertugas, misalnya pertonggoan atau ada acara lain. Tapi sekarang ini karena ambilan saja, itu biasanya itu orang sentralistik kepada para pendeta dan bipo. Sehingga orang merasa, ah, malam ini kita pendengar yang baik saja. Karena bagaimanapun, kalau kita memberi pendapat, siapa tahu songon na maila diri memberi pendapat, das langsung disosok ni uhur kan. Nah, itu satu situasi. Yang kedua adalah soal, katanya saya baca, kalau Yohanes itu melalui Alkitab, ya, memberikan firman berisikan nasihat, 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 bukan penghakiman. Mungkin atap sintong do ai, atap salah baca do ai, mungkin ini juga kita perlu penjelasan. Yang kedua, kalau Tuhan Yesus, dia memberi nasihat juga, tapi kadang-kadang juga memberikan penekanan-penekanan. Dan mungkin yang kita pakai sekarang adalah kombinasi keduanya. Yang ketiga, nah ini mungkin yang penting. Saya mempunyai simbol di akhir tahun ini ada tiga huruf, N, B, R. Ya, N itu adalah singkatan dari Natal, B itu singkatan dari baptis, dan 3R itu singkatan dari redaksi. Tadi sudah banyak kita bicarakan dengan soal Natal. Saya punya pengalaman. Saya nanti bertanya kepada pendeta apa saya pada zaman itu salah. Berada di Cilacap, ada panitia Natal, terpilih teman saya. Setelah selesai dia terpilih, dia bisikin saya, "Kami di gereja tidak pernah bernatal." Padahal dalam rapat saya pendukung keras supaya dia menjadi ketua Natal. Nah, menjadi problem, salahkah saya pada saat itu? Karena dalam pelaksanaan dia berusaha, ya, selalu konsultasi dengan saya bagaimana sih pada saat Natal itu. Itu yang kedua. Ketiga, baptis. Baptis ini juga sering menjadi persoalan. Ya, baptis di sana dengan di sini bisa berbeda. Padahal Alkitab menyatakan bahwa baptis itu adalah bukti sudah pengakuan dan penerimaan kita oleh Tuhan Yesus. Nah, apakah dengan perbedaan-perbedaan itu membuat, ya, kita masih, ya, terpecah juga mengenai sikap yang mana yang benar? Dan yang ketiga, ini mungkin tidak terlalu penting, tapi menurut saya penting, soal redaksi. Tadi ada kata-kata, "Lang marosuh uhurhu mangidah nahei ni dalahi." Mungkinkah bisa ini, karena ini terjemahan, dirubah redaksinya, supaya nanti kalau anak-anak atau yang muda-muda membaca, dia bingung mengerti pandangan itu. Kalau kita baca belakangan ini, banyak redaksi itu yang kadang-kadang kita pun sebagai orang dewasa susah mengerti. Maka betullah apa yang dikatakan oleh seorang yang sering berbicara di medsos, namanya kalau tidak salah namanya Sofiatul, bahwa membaca Alkitab itu bukan menghafalkan redaksinya, tapi mengerti maksud dan tujuannya. Nah, menerjemahkan maksud dan tujuan ini kan nasiam rohaniawan do na paling pas. Anggo hanami orang-orang non rohaniawan ini bisa salah mengerti. Dan kalau tidak mengerti, ah, masa sampai seperti ini? Dan pernah saya tanyakan ini kepada pendeta yang bertugas di dalam tugas penterjemahan Alkitab. Dia datang di Cibubur, marambilan, saya bisikin, "Ai boi do irubah redaksi ni kata-kata Alkitab na so Susah atusan itu. Lang ibalosi sampai sadari. Salah do manungkun ai. Terima kasih. Ya, terima kasih bani Bapak Sintua Jasarlin Saragih na dob memberikan masukan pakon na dong piga-piga sukut-sukut tene masalah pendapat na holi ai. Atap adong dope sebelum tondos bani pandita, adong dope humbanta sihol manungkun, sharing kesaksian. Ya, alai lang adong na marbalos. Coba bagas ma borngin. Ase ondos ma hubani Bapak Pandita atap Inang Penginjil. Iya, bennami parlobei, memang itambai penginjil pakon para pandita na riak pakon hita. Na parlobei hamban nami secara keseluruhan ma ibalosi hanami, Johannes lang pitah sekedar menasihati, tapi memang keluar nasihatni ketika irespon simbuei ai. Irespon simbuei ai, aha ma sibahenon nami, nini kan. Nah, ai memang setelah teks, nah, setahun do ai. Setelah teksta i atas ayat 7 dan seterusni. Merespon seruan Johannes, aha ma sibahenon nami. Baru dia menasihati para prajurit, menasihati na roh ai, menasihati haganupan na roh ai. Tapi sekaligus homa, anggo laho hita hubani ayat 7 ai, Johannes juga menghardik. Idah hita dengan kata, "Hai kamu ular beludak," nini kan. Jadi tidak hanya sekedar menasihati, tapi juga dengan berani, dengan lantang, Johannes juga menghardik sidea bani panorang ai. Nah, sampai mengatakan mereka adalah keturunan ular beludak. Jadi tidak sekedar menasihati, tapi juga di satu sisi dia dengan berani menantang, bahkan mangkatahon sidea sebagai keturunan ular beludak. Pasal baptisan memang ningon ipahami hita, adong do tong perbedaan, bahkan perdebatan tentang baptisan. Nah, tapi tetap do kita akan menjaga ajaran kita tentang baptisan, aha pe nini halak tentang baptisan ai. Halani memang baptisan kan lang adong idah hita bani Bibelta na ipatugah bagaimana cara membaptis yang benar, tidak ada. Lang ipatugah hubanta sonaha formulasi cara membaptis sonon. Nah, di dalam air atau dengan air. Ase anggo masuk hita bani aha pemahamanta secara mar-GKPS, ya dengan air, bani kitab Johannes ai, bukan di dalam air. Nah, ai perdebatan ai mungkin lang pala masuk hita bani ajaran na legan, kita masuk kepada ajaran kita GKPS tentang pemahaman GKPS tentang baptisan. Jadi baptizo ai, naha do hita lebih memaknai ai kepada makna teologis, bukan sekedar makna simbolis. Pakon bagaimana tata cara dan segala macam. Halani ijai holi pasti ada perbedaan, tapi secara teologis, naha do hita mangidah bahwa baptisan ai di dalam nama Allah Bapa, Yesus Kristus dan Roh Kudus, itulah sahnya sebuah baptisan. Nah, jadi naha do hita memandang kepada sebuah persamaan dalam kacamata teologis, itulah sahnya sebuah baptisan. Iya. Jadi pasal redaksi memang lah, memang agak mahal do hita, halani lang boi hurangi, lang boi tambai nini kan. Ya, jadi memang ai do jolo hita pasal Bibelta on. Makanya lang adong na barani menambai, mengurangi, bahkan mengutak-atik tentang kata-kata meredaksi sendiri, kecuali ada temuan-temuan na legan na memang sangat-sangat mengganggu di tongah-tongah ni hita na marhaporsayaon bani memahami Bibel. Tapi itulah kanon. Jadi kanon sudah mempertimbangkan itu semua untuk menerima haganupan ai sebagai firman Tuhan. Iya. Ai ma otik hamban nami, ondos ma hubani terkait aha do nongkan sukun-sukun ni Bapak Sintua Jaserlin, adong kata-kata tentang hai-hai ni dalahi nini kan. Alo, ai mungkin Pandita Simarmata mungkin, alo, kebetulan lang membahas hai-hai au. Hai ni dalahi, gitu dalahi. Oke, dear. Domma na arbis nami nongkan, isobut hagogohon ni huda, hae-hae ni dalahi, patugakkon pasal gogoh do ai tene. Na mangajamkon gogoh ni huda, na mangajamkon na arbis nongkan ai, gogoh sandiri, ya. Dob ai, hubani Abang Doktor Jaserli, Sintua Doktor Jaserli, adong do buku judulni Kata-Kata Sulit dalam Perjanjian Lama. Dong homa sada nari buku terbitan BPK do on, Kata-Kata Sulit dari Tuhan Yesus. Ai nai boi memudahkan. Na mangihut soal baptisan nongkan ai. Kebenaran 2 minggu na lewat, au sermon sekolah minggu i Depok, pasal Johannes Pendidi, ada baptis selam, ada baptis percik. Nini tene. Ya, na ija pe sah do kan dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Na lepak anggo pala dua hali baptis. Kami sudah baptis kedua, adong do mangkatahon sonai, bangga do ia mangkatahon. Ai lepak butul ma ai. Jadi, banta GKPS, pori adong baptis selam ia, pindah hu GKPS, lang ibaptis be da. Ai akui hita do baptisan na sonai ai. Pala dipertentangkan. Ai mase adong do sukun-sukun, mase sian wai Pentakosta, masuk GKPS, mase lang ididi be. Jadi na lepak butul, kalau sempat dua kali dibaptis. Berarti ma pernah lang baptisan pertama. Iya. Dob ai nongkan aha do benang merahni nini Psalmen hubani Natal, ai malam Natal ma i da. Ai do sikutipan nami nongkan bani hatorangan ai sibasahon. Matius 1 ai tene. Ase basah nami do homa judul bani bahasa Simalungun. Psalmen 147 ai. Marpanatap do Tuhan, nini tene. Ya. Puncak panatap ni Tuhan bani hadoyukon ni jolma, ai ma marhitei Kristus Jesus. Janah anggo domma lahir Kristus bani dirinta on, ai do ase hita pe margogoh ma marsitatapan satu dengan yang lain. Kepedulian Kristus mengajari kita supaya kita saling peduli satu dengan yang lain. Ai do nuhur nami. Ase, ya, lang memang ipaksahon, wah. Songon hata ni saninangku Pendeta Jairus nongkan ai, yang mana pun itu bisa dikaitkan dengan kelahiran Kristus. Ai do ase na sohut nongkan ai, marhitei partubuh ni Kristus bani Matius sibasahon ai, igonapi ma. Jadi mandoding ma hita mamuji Tuhan bani Natal on. Artian ai doding gabe puji-pujian. Ase malas do uhur, banyak doding tercipta, patugahkon kuasa ni Naibata, atene, termasuk holong ni na banggal in ibagas Kristus, gabe dihut hita jumpahan haluahon. Iya. Memang na lepak marnatal tanpa Advent. Mar-Advent dulu baru marnatal. Jadi, na sohut ma songon hata ni pendeta resort, mar-Advent do hita terus. marjaga do torus. Lang pe hita bani minggu Advent na paopatkon on. Artini ada persiapan. Artini baru berpesta Natal. Na lang mar-Advent do ase dong Natal na marsurai. Longang do sipata di rongga do hudi-hudi sada Natal marsurai halani snack. Nongkan na sobut do pernik-pernik Natal tidak salah. Tapi ulang bahatan bumbu tujuan utama lang das. Jadi nongkan ai ni sobut ni age hasoman pe. Jadi Psalmen, ai ma ase anggo ambilan, ori pe lang ibasa hita, lang ibahas hita sibasaon borngin on, tapi padomu hita tong bani sibasaon. Age tanggal 5, tanggal 12, 19, tanggal 24 ai. Alani kena mengena do haganupan ai, das hubani topik mingguan, mandoding ma bani Naibata. Psalmen mangkatahon, dodingku ma doding na baru. Lang mararti doding ciptaan baru, tidak. Dengan uhur yang baru, sikap na setia. Artini, kesetiaan Tuhan mari kita sambut dengan kesetiaan. Anggo i Cililitan tanggal 29 Agustus, husobut do ai, kesetiaan Tuhan mari kita sambut dengan sejuta. Setia, jujur, dan taat. Terima kasih ma. Terus kembali moderator. Ya, terima kasih ma hubani Bapak Pendeta, Pak. Nai ma Pendeta Edwin. Alani domma salose parsermonanta. Sebelum hubani tugah-tugah, tek adong humbani Bapak Pendeta Resortta untuk close statement atau manimpulini. Ya. Ai ma pas ma Pak Openg, Wakil. Ya, ai ma tene. Ya. Domma simpul ganupan. Jadi domma on do subatta opat perikop. Ai ma untuk tanggal 5, 12, 19, das hubani tanggal 24. Ase aha na dob iparlajari hita ai, direnungkan, dikerjakan, ase totap ibagas hamuliaon ni Tuhan tene. Ya, jadi sebelum itutup holi na manutup parsermonanta hun jemaat GKPS Lubang Buaya, ase siap-siap tene holi. Na parlobei bereh nami panorang untuk tugah-tugah hubani GKPS Cililitan, baru GKPS Lubang Buaya, GKPS Cipayung, sonai homa GKPS Cibubur. Holi dob salose ai hubani sekretaris resort atau adong tugah-tugah sihol sipadason. Ya. Parlobei hu Cililitan, kam. Sekjen. Terima kasih bani wakil resort. Tugah-tugah untuk na martugas bani ari Minggu on, ambilan Pendeta Juniaman Tawar, agenda Sintua Desbaisaron Sumbayak, doding Sintua Rayaman Saragih. Janah dob konsi salose sermon on holi, ase hubanta majelis GKPS Cililitan ase masuk hu room GKPS Cililitan adong na sihol sisahapkonon. Jadi ai ma tugah-tugah, wakil resort, terima kasih ma. Ya, terima kasih. Lanjut ma hu GKPS Lubang Buaya. Ya, terima kasih ma banta ganupan, tartangar do? Jelas, Pak. Ya. Holi na manutup ai ma hun Lubang Buaya Bapak Sintua Peri Sipayung tene na mamboan agenda ari Minggu on. Ase siap kokam Bapak. Ya, tugah-tugah bennami hun Lubang Buaya. Kebaktian hari Minggu tanggal 5, ambilan Bapak Pandita Monang, agenda Bapak Sintua Peri Sipayung, doding Bapak Sintua Upa Sastranata Sipayung, Tonggo sapaat Bapa Sintua Densiut Sinaga, Warta Jemaat Bapa Sintua Jarismen Sarage, model B bahasa Simalungun tene. Saonari model B bahasa Simalungun. Untuk tanggal 12 Desember, ambilan Inang Dipota, Inang Lertina Saragih, agenda Bapa Sintua Ramansen Purba, doding Inang Sintua Teresia Friska Sipayung, tonggo sapaat Bapa Sintua Sarmensius Purba, warta jemaat Sintua Rulin Sinaga. Hita memakai model B bahasa Indonesia. Untuk tanggal 19 Desember, na mamboan ambilan ai ma Inang Pandita Meni Purba, agenda Bapa Sintua Parulian Sipayung, doding Bapa Sintua Wahyu Sanjaya Saragih, tonggo sapaat Bapa Sintua Sahat Simarmata, warta jemaat Bapa Sintua Sarmensius Purba. Janah bani tanggal 19 ai, dua hali hita horja banggal na pansing. Jam 8 pakon jam 10. Jadi memakai model F do hita. Ase sipartugas mempersiapkan haganupan tene. Untuk tanggal 24 Desember, ambilan ai ma Bapa Pandita B.D. Sumbayak, agenda Bapa Sintua Jasermon Purba, doding Bapa Sintua Beni Purba, tonggo sapaat Bapa Sintua Ramansen Purba, janah hita memakai model khusus hun kantor sinode tene. Ai ma untuk kebaktian na martugas. Untuk jadwal perayaan Natal hanami hun Lubang Buaya, boi bahasan hanami, Natal Inang Nomi, hari Minggu tanggal 5 Desember jam 16. Natal gabungan seksi Bapa Inang Lansia, hari Sabtu tanggal 11 Desember pukul 16 WIB. Natal seksi na maposo, hari Sabtu tanggal 18 Desember pukul 16 WIB. Natal seksi sekolah Minggu, hari Minggu tanggal 19 Desember pukul 16. Malam Natal, hari Jumat 24 Desember pukul 17. Natal umum, hari Sabtu 25 Desember plus HBN pukul 8.30, pakon Natal tuntunan hari Minggu 26 Desember pukul 8.30 na iboakkon ni seksi na maposo. Ai ma mungkin tuga-tuga humbani GKPS Lubang Buaya. Terima kasih ma. Ya, lanjut. GKPS Cipayung. Ya, salam banta ganupan. Selamat malam. Salam. Malam. Ya. Na martugas bani kebaktian Minggu, ai ma tanggal 5 Desember, model liturgi model B, na mangidangi ai ma majelis sektor 2, pakon majelis sektor 3. Parambilan Pendeta John Ricky Purba, paragenda Sintua Jansius Saputra Sinaga, siboan doding Sintua Berdi Karim Sinaga, tingting pakon tonggo Sintua Erkanal di Sumbayak, galangan Sintua Jamohot bin Saragih, pakon Sintua Tiar Melinda Siregar. Baru na mangihut, na mangidangi bani kebaktian Minggu tanggal 12, ai ma model B. Parambilan Pendeta Juniaman Saragih, paragenda Sintua John Apristo Sitopu, siboan doding Sintua Lambokman Purba, tingting pakon tonggo Sintua Rudi Hartawan Ginsang, galangan Samas Juniarta Sumbayak, pakon Samas John Rusupandi Purba. Untuk kebaktian Minggu tanggal 19, model A, parambilan PW Lertina Saragih, paragenda Sintua Yusabari Eben Purba, siboan doding Sintua Rosmani Elsa Girsang, tingting pakon tonggo Sintua Jalaspen Silalahi, galangan Sintua Pinelita Sinaga, pakon Sintua Usbon Pardede. Na mangihut pelayanan bani malam Natal, ai ma tanggal 24, panorangni jam 18 WIB, model khusus. Parambilan Pendeta Monangan Sinaga, paragenda Sintua Sabarman Armanto Saragih, siboan doding Sintua Henry Saragih, tingting pakon tonggo Sintua John Freddy Damani, galangan Sintua Gintar Ginting, pakon Sintua Rampe Elmi Purba. Janah hari Minggu on, bani kebaktian Minggu tanggal 5 Desember, ilaksanaon hita do pelantikan hubani calon syamas i GKPS Cipayung, panorangni bani kebaktian Minggu tene. Ai na mangihut jadwalta, ase bani hasoman pengurus sektor, bani sermon hanabuan na mangihut, ai ma, Bisa. Tahu sih nggak bisa dihilangin. Ya ampun. Ya. Na mangihut bani sermonta bani tanggal 8, ai ma bani pelayanan tanggal 25, 26, 31 pakon 1 Januari, ase goran-goranni ipadas bannami, ase masuk hita bani tingting tene. Ai ma tuga-tuga banta kuria GKPS Cipayung, janah ipadas hanami untuk pokok-pokok doa holi hubani nasiam pengurus sot, sada, hubani ase tonggohon ma sekalian tene. Untuk tonggo penutup holi ai ma keluarga Sukariado Zebua, bani na marujung goluh niombahni bani ari Selasa na lewat. Dob konsi ai na paduahon Inang Seriati Saragi Garingging, sonari perawatan i rumah sakit. Ai ma bannami hun kuria GKPS Cipayung, terima kasih ma banta ganupan. Ya, lanjut hu Cibubur. Ya, horas banta ganupan. Horas, Pa. Tartangar do? Jelas. Oke, terima kasih. Ya, jadi untuk tuga-tuga humbani GKPS Cibubur na parlobei, ibadah tanggal 5 Desember, hari Minggu on. Na marambilan penginjil wanita Lertina Saragih, na maragenda Sintua Johanna Simanjuntak, doding Sintua Peternus Saloho igantihkon Sintua Ratna Kurnia Saragih, tingting Sintua Dharma Saragih. Persembahan pemerhati Sintua John Sinar Saragih pakon Sintua Eliana Saragih. Halani Sintua Eliana berhalangan hadir sermon bekas borin on, digantihkon oleh Sintua Sariaman Purba. Model ibadah hari Minggu on, model B, janah peisi ibadah Sintua Dharma Saragih. Organis Pandilo Sinaga. Dob konsi ai untuk tanggal 12 Desember 2021, na marambilan Pendeta Jameldin Sipayung, na maragenda Sintua Marlinsen Saragih, igantihkon Sintua Sahat Parulian Purba, doding Sintua Alpen Dharma Saragih, igantihkon Sintua Dharma Saragih. Dob konsi ai tingting Sintua Sariaman Purba, persembahan pemerhati Sintua Roy Jeprin Girsang, pakon Syamas Sugiono Sumbayak. Singers, organis Susan Purba, model ibadah model B, janah peisi ibadah Sintua Robin Garingging. Untuk tanggal 19 Desember, ibadah Minggu, na marambilan ai ma Pendeta Hamunangan Sinaga, na maragenda Syamas Kasdiamansyah Sitopu, doding Syamas Barus Keneli Purba, tingting Sintua Priani Saragih, persembahan pemerhati Sintua John Sinar pakon Syamas Pera Purba. Dob konsi ai organis Pani Purba dan peisi ibadah Sintua Bambang Saragih. Bani tanggal 24 Desember, ibadah malam Natal, parmasukni jam 18 WIB. Na maragenda, na martugas, na maragenda Sintua Medra Saragih, doding Sintua Robel Girsang, igantihkon halani berhalangan, ibagas berhalangan sermon, Sintua Tidorlina Sipayung, tingting Sintua Parlian Purba, persembahan pemerhati Sintua John Liwat Purba pakon Sintua Joanna Simanjuntak, organis Angel, dan peisi ibadah Sintua Bambang Saragih. Dob konsi ai bani ari Minggu on, adong do, iadongkon do ma pangapohon hubani keluarga Inang Noveria Morina Purba, Nyonya Gusman John Ferry Sitio, na martugas bani ipangapohon ari Minggu on, dob konsi selesai ibadah, ai ma ambilan penginjil wanita Lertina Saragih, na maragenda dan doding Sintua Roy Jepin Girsang. Untuk Natal, bani tanggal 11 Desember, Natal Sekolah Minggu, iadongkon do ijai Natal, malam Natal Sekolah Minggu, ai ma nongkan ai tahun jam tanggal 11 tene, tanggal 11 Desember. Ya, mungkin tugah-tugah bani hanami na perlu nari sitonggohonon humbani GKPS Cibubur, ai ma ase catatkon tene, humbani dua sapaat, Inang Sintua Malum Uhur boru Girsang, ai ma inang simatua ni Sintua Robel Girsang. Na sonari lagi dalam kondisi tidak sadar, perlu itonggohon tene. Ai ma Sintua Malum Uhur boru Girsang, inang simatua Sintua Robel Girsang. Ase tonggohon bani dua sapaat dalam posisi tidak sadarkan diri. Ai ma mungkin tugah-tugah bani hanami, terima kasih ma. Ya, terima kasih ma hubani nasiam haganupan opat jemaat sekjem na dob padaskon tugah-tugah. Sebelum das hu sekjem, ase ipadaskon ai hubani pengurus seksi bapa atap inang resort. Atap adong tugah-tugah bani nasiam. Pengurus seksi bapa pakon inang. Adong tugah-tugah, adong na hari John. Ya, anggo nai lanjut ma lobei hu sekretaris resort. Kampa. Adong tugah-tugah. Bakku, lang adong. Lang adong. Lanjut ma. Ya. Oh, kan minggu depan sermon do ita? Ya, jadi anggo sermon hadomuan dua hali nari tene, ari Rabu minggu na roh, pakon ari Rabu minggu sali nari untuk bulan Desember. Amin tulang. Ya, terima kasih. Jadi sebelum itutup tene, na parlobei holi mungkin alani lang adong ijon pengurus bapa pakon inang, ibani ari Sabtu tanggal 4 November. Desember. Tanggal 4 Desember tahun 2021, ipungkah jam 17 WIB, iadongkon do perayaan Natal seksi bapa pakon inang resort GKPS Cililitan. Jadi domma das mungkin undanganku banta, diharapkan kehadiran PHMJ se-resort untuk merayakan Natal ai tene. Ai ma na parlobei. Baru na paduahon tugah-tugah hubanta, mungkin domma haganup hita botoh, tapi perlu alani sermon gabungan hita na parlobei tugah-tugah pasal dukacita. Domma marujung goluh ibotoh hita Sintua Jalpen Sipayung, bani tanggal 20 November 2021, janah domma imakamhon tanggal 23 November 2021 i huta Marihat Raya. Jadi, ai ma tugah-tugah na parlobei. Baru na manambahi tugah-tugah pasal untuk sermonta nongkan ai tene, domma ipatugah sekretaris untuk minggu depan pakon sali nari tanggal 10, dua hali nari ma hita sermon gabungan. Ya, jadi hanami humbani pengurus resort mangkatahon terima kasih hubani nasiam hasoman nami PHMJ, GKPS Lubang Buaya, Cipayung, sonai homa Cibubur pakon majelis, domma dear mardalan haganupan, ai ma rapat majelis, sonai homa sinode jemaat tene. Alani lang adong tugah-tugah bani hasoman nami pengurus resort na hadir ijai, tapi harap uhur nami, dear do mardalan ganupan. Anggo ha-Cililitan ipatugah do, ipatugah partutus ni bolon do bannami, mardalan do dear rapat ai. Jadi ya, terima kasih ma, ai ma tugah-tugah, sampai pajumpa ma hita ibani minggu depan, hari Rabu untuk sermon gabunganta iulahon hita tene. Ya, ase ondos ma hubani na manutup sermonta, hun GKPS Lubang Buaya nongkan ai, catat nasiam tene, na sihol sitonggohonon ai. Ya, silakan. Ya, dear. Atap adong tambahan na sihol sitonggohonon, ase patugah hita. Ya, untuk acara Natal hari Sabtu on ma, Natal ni seksi bapa pakon inang tene. Resort. Resort. Ase mardalan ibagas na dear. Baru ai nangkan homa, goran ni inang simatua ni Sintua Robel, ise nangkan goranni? Sintua Malum Uhur. Sintua Malum Uhur boru Girsang. Iya, iya, oke. Ya. Iya, iya. Pakon tinading ni Sintua Zalpen Sipayung, keluarga i. Iya, iya. Sintua Ondaros tene, ase margogoh. Domma, domma. Ya. Dong dope. Ya, ai ma. Kadang ai ma tene. Tambah hita. Jadi ujungi hita parsermonanta, mandoding hita hubani Haleluya nomor 28, ayat 1 pakon ayat 2. Naha ma panjaloku Bamu, o Tuhanki, naha pajumpakonku Bamu, o Rajaki, sondangi Hamu uhurhu na golap na bodo, ai sihol bahenonku do hamegahonmu. Ganupan parsionmu do mangolobkon Ham. Sonin homa uhurhu laho mangayaki Ham. Na mega do uhurhu mamuji goranmu. Bujur sura-suraku pasautkon rosuhmu. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, ibani pangiring-iringmu bani pargoluhan nami das hubani panorang on. Itogu-togu Ham do hanami Tuhan, ibani haganupan kegiatan aktivitas pakon horja nami na dob idalankon hanami sadari on. Sonai homa Tuhan, ibere Ham do homa panorang na jenges hubannami. Ai ma marhitei hasadaon nami ibani parsermonan nami humbani majelis saresort Cililitan bani panorang on. Bani parsermonan nami sadari on Tuhan, ai ma sermon hadomuan resort Cililitan. Domma itangkasi hanami hatamu, janah hatamu in ma na gabe ambilankonon nami hubani jemaatmu. Sonai homa Tuhan, marhitei hatamu in, boi homa ihagoluhkon hanami bani pargoluhan nami ari-ari. Bapa, bani parsermonan nami homa na mangihut, adong dope parsermonan hadomuan hubannami saresort Cililitan. Ase marpasu-pasu ma Ham hubani haganupan anggota majelis saresort Cililitan on. Marhitei holong na humbamu boi hanami marhasadaon mandihuti parsermonan nami na mangihut. Sonai homa Tuhan, hubani piga-piga bapa pandita nami, sonai inang dipo nami, na domma marhasadaon rap pakon hanami, na mambohali hanami bani parsermonan nami. Totap ma homa Ham marpasu-pasu hubani sidea haganupan. Ase sidea pe tongtong lambin ringgas melayani i tongah-tongah ni huriamu. Secara khusus martonggo do homa hanami Tuhan hubani anggota ni huriamu. Ai ma hasoman na hinaholongan nami ibagas parnaboritan, ai ma Bapa Sintua Jonsah Purba, sonai homa ni Bapa Dongman Purba, sonai homa hubani Bapa Sintua Wahyu Saragih. Ase pasu-pasu Ham ma hasoman nami on Tuhan, bere Ham hasehaton hajorgiton. Ampeihon Ham tangan-Mu na mapansing in, ase hu ari-ari na mangihut, lambin jorgit sidea Tuhan, janah lambin sehat homa sidea. Pasu-pasu Ham homa sidea haganupan keluarga na mangabari, ase ibagas hasabaron sidea mandalankon perawatan hubani keluarga on Tuhan. Homani Tuhan, pasu-pasu Ham sipanganan siminuman sonai tambar, ase in ma hite-Mu mambere hamaluman hubani hasoman nami on. Martonggo do ma hanami Tuhan hubani keluarga tinading ni Bapa Sintua Jalpen Sipayung, na ibagas panorang ai Tuhan, berduka do sidea, ase pasu-pasu Ham homa sidea Tuhan, apohi Ham sidea. Ase apoh-apoh na humba-Mu ma ijalo sidea Tuhan. Marpasu-pasu Ham hubani haganupan tinading ni Bapa on, ase sidea pe totap marpangarapan hu Bamu. Sonai homa Tuhan, martonggo do homa hanami hubani inang simatua ni Bapa Sintua Robel Girsang, ai ma inang Sintua Malum Uhur boru Girsang. Apohi Ham homa tinading ni inang on Tuhan, ase podas homa sidea tarapoh. Martonggo hanami Tuhan hubani inang simatua ni Bapa Sintua Robel Girsang bani panorang on, ai ma ibagas parnaboritan, ai ma inang Sintua Malum Uhur boru Girsang. Ase bere Ham hamaluman hajorgiton ni angkula Tuhan, ase hubani ari-ari na mangihut boi malum inang Sintua Malum Uhur boru Girsang on Tuhan. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami, adong do piga-piga kegiatan na laho idalankon hanami i Resort Cililitan on Tuhan. Ai ma kegiatan-kegiatan Natal, seksi-seksi pakon kategorial na sihol ilaksanahon i Resort Cililitan on. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase boi haganupan in mardalan ibagas na dear. Sonai homa Tuhan na martugas na melayani bani acara ai, ase marpasu-pasu ma homa Tuhan, ase boi mardalan acara ai, janah marmulia marsangap ma goran-Mu ibahen hanami. Sonai ma Tuhan, bani ari Sabtu tanggal 4 Desember 2021 on, na sihol ibahen hanami do perayaan Natal, ai ma seksi bapa pakon seksi inang sa-Resort Cililitan. Ase marpasu-pasu ma Ham Tuhan, bani acara ai boi mardalan ibagas na dear. Goran-Mu ma na marmulia marsangap marhitei pelayanan perayaan Natal ai Tuhan. On ma tonggo nami atas ni haganupan Tuhan. Buei do dosa pakon pelanggaran nami, ase sasap Ham ma in, ase talup hanami gabe ampean ni pasu-pasu-Mu. Ase riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami hubani pangago, ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon na sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu hubani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani hita haganupan. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Amen. Horas. Amen. Horas. Sorry, nangkan tunggu ai. Salah. Horas, horas. Horas, horas, horas. Ya, ya, horas, horas. Lupa itonggohon na hun Cipayung. Horas. Oh iya, iya, iya. Cipayung mana kenai? Dua. Keluarga Sukariani. Oke. Tunggu kita ya. Mohon izin, selamat malam. Malam, malam. Malam, horas. Ya, horas. Untuk bahan sermon, na segera ikirim untuk tanggal 1, lang adong i Susukara. Oh. Untuk bahan ambilan. Ya, bahan ambilan tanggal 1 lang adong i Susukara kan. Jadi tolong ase gira kirim, ase boi bahas. Terima kasih. Ya. Ya, hubanta majelis Cililitan ase masuk room. Room ni ja do? Cililitan. Rumah don. Undang kam lobei. Oke, left ma lobei, left, left. Oke. Oke. Urusan ni Cilili. Selamat malam. Urusan ni Cililitan ma idah kam ah. Lang urusan tai. Left ma dah. Oke. Sampai ketemu minggu depan. Oke, oke. Selamat malam, selamat ke depan. Di sini kita iboto, Sekjen. Enggak, di rumah aja. Di rumah aja. Di room, berarti breakout room ini masuk. Ya. Lang pala invite. Masuk sendiri, masuk sendiri. Oh, masuk sendiri. Room 1 atau room 2, KH? GKPS Cililitan. Ada room 1, room 2. GKPS Cililitan, GKPS Cililitan. Oke, oke, oke. Ah, termasuk nih. Ah? Klikkon ham ma lah, Mas. Ela pe enggak masuk kamera. Apa? Yang lo ya. Story goranmu lobei. Nah, karena sanggah adong undangan invite untuk masuk room, tapi Masuk kau dah. Oke, madong, madong undangan kan? Oke. Join. Ya.